Ri ḓo ri vhona hu luimbo ri khou vhidza muthu ri khou ṱanganedza ndi vho mme Manyatshe vha ḓo ḓa ngeno phanḓa ri tshi vhona uri ri tshi khou tshina roṱhe kha vha takale. Nṋe ndo vha ndi tshi tamba ri tshi tou ḓi ṱanganedza roṱhe ra tshina a ri khou tshinela muthu ri khou tshinela houḽa wa Mass choir. Ee, ri tshi khou wana luimbo ri ḓo ri khou vhidza mass choir. Na vha re nnḓa ngei vha mbo ḓi swika nga ngeno, mass choir i ḓo vha khou ranga phanḓa hafha zwino. Kha ri wane luimbo ri khou vhidza mass choir. khou yo dzhia tshipiḓa ra tshi ṋea ee muranga vhutshilo u ḓo vha kha ḓa rangela phanḓa ri tshi khou tshina nga maanḓa o ri farela zwithu zwavhuḓi haleluya hezwi zwa ri fana zwone zwi a vha swikisa mudzimuni haleluya haleluya zwi a vha swikisa phanḓa mudzimu zwe a ri fara na zwone zwi a vha swikisa phanḓa mudzimu zwino u ḓo vha khou ḓa nga mabulaga vhutshilo ri tshi khou wana luimbo kha ri wane luimbo lupfufhi ri tshi khou tshina roṱhe. Haleluya, haleluya. Ndi khou vha lumelisa dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Kha ri ḓo vhibva zwanḓa dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kha vha ḓo vhudza Nṋe vha nga vha funa dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Kha vha ḓo vhudza muṋe vha uri ndi a vha funa dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Zwino ri khou ri khou ri khou ita khuwa. Haleluya. Ndi khou ri hu na maanḓa dzinani ḽa hune vha ri Yesu nga maanḓa. Haleluya. Hu na maanḓa dzinani ḽa. Hu na maanḓa dzinani ḽa. Hu na mbofholowo dzinani ḽa. Victory in the name of salvation in the name of prosperity in the name of Hallelujah. Hallelujah. Kha u ḓo vhudza muṋe vha ri ndi a vha funa dzina ḽa Yesu Kristo. Hallelujah. Ri khou ṋea Mudzimu. Hallelujah. Ri khou ṋea Mudzimu. Ho Mudzimu na ri khou mu ṋea ndi Mudzimu ane o ri fha mutakalo. Hezwi ri khou penya ri khou penya ngae. Haleluya. Kha vha ḓo vhudza muṋe vha ri khou penya nga Yesu. Haleluya. A huna na tshiṅwe tsho no penyisa vaseline a zwi koni. Haleluya. Kana vha ḓola vaseline vha si penye u fana na mwana wa Mudzimu. Haleluya. Mwana wa Mudzimu na lupenyelo lwawe. U na lupenyo. Kha vha ḓo sedza muṋe vha ri vha nalo lupenyo naa? Lupenyo vha nalo naa? Haleluya. Ri khou ra lavhelesa kha bugu ya kha bugu ya dzikhosi dzikhosi dza dza vhuvhili haleluya dzikhosi dza vhuvhili ndima na ṱhukhu ya ndima ya vhuṋa haleluya dzikhosi dza vhuvhili 4 ṱombela muṅwe na muṅwe vhala ri vhalele dzina ḽa Yesu Kristo arali hu si na ndi ḓo tou ya amba haleluya dzikhosi dza vhuvhili 4 Ri khou thoma kha 8. Haleluya. Ri khou thoma kha 8. Haleluya. Ri khou ṋea dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Kha vha ḓo vhudza vhane vha ri khou ṋea Mudzimu. O mpha vhutshilo. Ndi khou ṋea Mudzimu. A ri ḓo amba nga nga voice dzo khwaṱhaho. Haleluya. Haleluya. A vha ḓo vhudza vhane vha ri khou ṋea Mudzimu. O mpha vhutshilo. Khou ṋea Mudzimu. O mpha muṱa. Khona Mudzimu o mpha mulalo. Haleluya. Vhafunzi vho mbevhana ndi khumbelo vhalelwa yone. Haleluya. Muṅwe musi Elisha a ya Shuneme, henefho ho vha hu na musadzi wa mupfumi. Onoyo a mu vhidzela tshiswiṱulo. U bva zwenezwo misi yoṱhe a tshi fhira nga henefho o vha a tshi ḓi dzhena a ḽa. Kha vha bvise phanḓa. Haleluya. Hafha ri khou pfa nga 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 mudzinga wa Mudzimu Elisa. Haleluya. Hupfi hafha ndi hone musadzi wa tshifuwo hafha Sinema. Haleluya. Zwino amba na kale na kale na vhafumakadzi vha vha zwigwili. A ri mangali zwino vhafumakadzi vha zwigwili vho vha vha hone na kale. Ri khou pfa nga mufumakadzi wa mini wa tshigwili. Haleluya. Kha vha ḓo vhala. Musadzi uyo a vhudza munna wawe a ri, Ndi a ḓivha uri munna uyu ane a ḓi dzhena fhano ndi mukhethwa, ndi muḓinḓa wa Mudzimu. Nga ri fhaṱe kukamara nṱha ha thavha, ri mu vhetshele mmbete na ḓafula na tshidulo na luvhone. Musi a tshi ḓa u ri dalela u ḓo lala hone. Haleluya. Hoyu mufumakadzi wa tshigwili kana wa tshipfumi u vhona muḓinḓa wa Mudzimu vha khou fuiwa, vha khou hone vha khou funza hone vha tshi vhuya a amba na mufarisi a ri hei hoyu muḓinḓa wa Mudzimu kha ri mu itele something, kha ri mu itele nḓwana nṱha ha nnḓu ya vhoriṋe. Haleluya. Ri vhe na mubete. Haleluya, wa ḓela. Ndi vhona ungari hoyu mufumakadzi a khou sokou vhea mubete muṅwe na muṅwe. Haleluya. O vhea mubete wa vhukuma. Ha ngo vhea mibete heḽinoni dza kaṱara vha tshi eḓela khayo. O vhea mubete wa vhukuma. A khou itela mini? Muḓinḓa wa Mudzimu. A vhea na mini futhi zwino? A vha ḓo vhala ri pfe. Musi muṅwe musi muṅwe musi Elisa o ḓa, a gonya kamarani yawe a lala henefho. Elisha a vhudza mushumi wawe Gehasi a ri, Vhidzani uḽa musadzi wa Mushuneme. Gehasi a mu vhidza a ḓa a ima phanḓa ha Elisha. Elisha a vhudza Gehasi a ri, Mu vhudzeni ni ri, Vho tou ḓidina nga u vho tou ḓidina nga u rali vha tshi itela nṋe. Zwino ndi nga vha livhuwa nga mini? Ndi nga vha ambela na khosi kana mulangammbi? Musadzi uyo a fhindula a ri, Ndi dzula na vhathu vha hashu. A thi na tshine nda shaya. Elisa a vhudzisa Geasi a ri, Musadzi uyu ndi nga mu tonda nga mini? Geasi a fhindula a ri, Tshihoṱa, musadzi uyu ha na ṅwana wa mutuka, na munna wawe o no kalaha. Ndi hone Elisha a tshi ri, Mu vhidzeni. Geasi a mu vhidza, a ḓa a ima muṋangoni. Elisha a mu vhudza a ri, Ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi vha ḓo vha vho takula ṅwana wa mutukana. Haleluya. Khou livhuwa vhafunzi. Haleluya. Haleluya. Khou vhona muthu a khou vhidziwa. Haleluya. Khou vhona muṅwe muthu a khou vhidziwa masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Haleluya. Khou vhona muṅwe muthu CV yawe i khou selectiwa dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Khou vhona muṅwe muthu a khou tholiwa dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Khou vhona muṅwe muthu a khou maliwa dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Khou vhona promotion dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ndi khou vhona muṅwe muthu a khou fhola dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Khou vhona mutakalo kha muvhili wa muṅwe muthu dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Vha ya vhidziwa vhone. Haleluya. Vha ya vhidziwa vhone masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Haleluya. Dzina ḽavho ḽi a vhidziwa. Kha vha ḓo vhudza muṅwe vha ri ḽanga ḽi a vhidziwa. Ndi ḓo vhidziwa ṋamusi. Haleluya. A vha ḓo vhudza muṅwe vha ri ḽanga ḽi a vhidziwa. Haleluya. A vha ḓo vhudza muṅwe vha ri CV yanga ya ḽa dustbin. Haleluya. Vha ya vhidziwa interview dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mara ri sokou vhidziwa fhedzi. Haleluya. Kha vha ḓo vhudza muṅwe vha ri a ri sokou vhidziwa. A zwi fheleli khou vhidziwa fhedzi. Haleluya. A zwi fheleli khou vhidziwa. Do something. Kha vha ite tshiṅwe tshithu. Tshi ri thele ṱaḓulu. Haleluya. Ho mufumakadzi a ita tshiṅwe tshithu mani. A vhea mubete. A vhea na tshidulo. A vhea na ṱafula. Haleluya. Nga mbilu yawe yoṱhe. A songo ombeliwa lini. A songo thoma a thoma a vhudzisa lini. A ri ndi khou itela muḓinḓa wa Mudzimu. Ndi khou itela mulanda wa Mudzimu. Kha vha ite tshiṅwe tshithu vha tshi khou itela Mudzimu. Dzina ḽawe ḽi ḓo vhidziwa. Na ḽawe ḽi dzina ḽi ḓo vhidziwa. Haleluya. Vha i wana promotion. Haleluya. Haleluya. Ho mufumakadzi a vhidziwa pfi mwakani nga tshifhinga tshenetshi. Haleluya. A vha ḓo vhudza mme vha ri mwakani nga tshifhinga tshenetshi. Nṋe ndi ḓo vha ndi khou shuma. Haleluya. Kha vha zwi ambese. Haleluya. Mwakani nga tshifhinga tshenetshi ndi ḓo vha ndo fhola. Haleluya. Mwakani nga tshifhinga tshenetshi muṱani wanga ḓo vha na mulalo dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Muḓinḓa wa Mudzimu vha ri mwakani nga tshifhinga tshenetshi. Vho vhona zwe mufumakadzi a ita zwone. Kha vha ite tshiṅwe tshithu tshi re tshi ḽiṱaḓulu. Vha vhidze dziphaṱhutshedzo. Mufumakadzi ndi vhona ungari a u fhulufhuwa. O vha a si tshena zwo ṱoḓa ṅwana. Mara a ri tshi ḽiṱaḓulu ḽa mu itela tshiṅwe tshithu tshe a vha tshi khou humbela. Hu na zwiṅwe zwithu zwine zwo fariwa zwavho zwine vho nda ngo zwi humbela zwine Mudzimu vha khou nyaga u vha itela zwone. Mara kha vha ite tshiṅwe tshithu uri Mudzimu vha vha itele zwone. Haleluya. Hangei kha bugu ya Deuteronomia 6 hu khou vhudzwa vhana vha Israele kana Yoshua hupfi ni ḓi lindela kana ni ḓi londe ni songo hangwa Mudzimu. Haleluya. Ni songo hangwa Yehova we a ni bvisa gai Egipite nḓuni ya vhukule. Vhaṅwe vho riṋe ra tshi ḓela tshiṱangani afha. Vhaṅwe vho riṋe ra tshi ambara rokho nthihi ṅwaha woṱhe. Haleluya. Vhaṅwe vho riṋe ra tshi tshintsha zwisevho madzhulu ra ḓa kha ṱhonono. Ra bva kha tshikusule tsha mushidzhe ra ḓa kha tsha muṋawa. Mara ri songo hangwa Yehova. Haleluya. Hezwi zwi tshi khou ri itela zwi tshi vho naka, a vha ḓo vhudza muṋe vha ri zwi tshi vho naka vha songo hangwa Yehova. Musi vho no wana phodzo vha songo hangwa Yehova. Haleluya. Vha songo hangwa Yehova. Haleluya. Hetshi ndi tshifhinga ndi tshi Tsha munikelo transport vha fhano vha tshi ḓivha tshi sa vhaeni na vhaeni arali a khou nyaga u donate vha ya ḓa haleluya a tshi thivheli muthu hetshi tshihulwane tshi tsha munikelo wa ḓuvha na ḓuvha kana wa Sunday nga Sunday dzina ḽa Yesu Kristo haleluya kha vha ḓo vhudza mune baba ri kha vha ite tshiṅwe tshithu mani kha vha ri ḽiṱaḓulu haleluya hu khou ṱoḓea mutendo no ri ḽiṱaḓulu hu na zwiṅwe zwithu zwine a zwi ṱoḓi fasting hu na zwiṅwe zwithu zwine a zwi ṱoḓi thabelo muṅwe funzo ro vha amba ri vho ḓo vha vha rabeliwa hafha kha ṱhoha baba vha khou rabelelwa phodzo masela zwi khou ṱoḓa uri vhone vha tou ṋea fhedzi vha tou vula mbilu yavho mudzimu a ite tshiṅwe tshithu haleluya hu na vhathu vhane cv dzavho dzi siko laṱiwa vha tshi posa cv ndo vha nda pfa tshiṅwe tshiṱori hune nda vha ndi hone muthu a khou mbudza uri ene a tshi submita document o vhidziwa swika submit cv a i submitela cv i tshi swika ngei ya vha tshena vha tshi printa vha khou bva zwithu zwitshena haleluya hezwi tshi sendela muṅwe uri ḓo dzo printaho ya bva ya vhuḓi hango na kho ya hone ya mini ya bva itshena nda zwi vhona zwa uri mini hu na mimuya yo no vala zwithu zwa vhathu a i khou ṱoḓa zwiṅwe zwithu ni kha vha ṋee hezwi vha tshi ṋea mudzimu vha ḓo vha ṋea zwoṱhe zwine mbilu yavho itani ya zwi funa haleluya ndi khou vhona vharuṅwa vha mudzimu vho mikiele vha tshi khou lwela vhana vha mudzimu haleluya ndi khou vhona mikiele a khou lwela vhana vha mudzimu haleluya ndi khou vhona mikiele a khou submita cv yavho haleluya ndi khou vhona gabriele a khou vha fhaṱutshedza haleluya mara kha vha ite tshiṅwe tshithu kha vha ite tshiṅwe tshithu dzina ḽa Yesu Kristo haleluya kha ri ṋee dzina ḽa Yesu Kristo hezwi tsha munikelo wo ṋea wa ṱuwa Sunday na Sunday tshine tsha transport dzina ḽa Yesu Kristo kha ri wane luimbo dzina ḽa Yesu Kristo Yesu unaswela Calvary ka lebaka la dibe tsa rona Hallelujah. Hallelujah. Ah, na musi tsho ḓala. Ndi zwo vhona hu ḓi ḓa tshihulwane tsho ḓala itshi. Hai, ndo ḓo ro musi. Hallelujah. Ndi thabela vha vhala ḓuvha ḽa ḓuvha ri tshi tshi ḓala. Ri wane na mabakete. Hallelujah. Zwo ṋa musi tsho ḓala. A ri ḓo wana vhafunzi vho Mazwini vha ri vhutshile dzina ḽa Yesu Kristo. Amen. Kha ri khou rwela mudzimu zwanḓa. Vhomalume a vha ṱolisa. Ndi khou vhona muthu o fhola nga munyikelo. Zwino ri khou ya kha tshipiḓa tshiṅwe tshine ra khou vhidza muḓinḓa wa Mudzimu wa Funzo Makapa vha tshi khou ḓa nga phanḓa. Ri khou vhona luimbo. Nda ndi khou tou pfa amen ya hone i sa tshimbilelani na zwe vha vho takadza. Nṋe tshipiḓa tshe nda ima tshone ndi tshi pfufhisa. Arali vha lavhelesa kha dzi program hedzo dzavho, nṱha nṱha ho ṅwaliwa uri ndi birthday ya vhafunzi. Baby. Amen. A si mafhungo fhedzi a soko ri ro bebelwa vhafunzi no takalela uri na mufunzi. Amen. Tapiwa Mudzimu ro vha nanga ro nangela riṋe. Amen. Zwino zwo ṱangana na pastor appreciation zwine zwa amba uri ro ṱangana vha ṱanganedza hezwi zwine vha itela zwone. Ri khou zwi vhona nga maanḓa, vha ḓivha hu na vhathu vhane vha ṱhoga ndivho, ndivho yo tori ndi a livhuwa fhedzi vha itela zwithu zwihulwane nga maanḓa zwine habe vhafunzi vha khou ri itela zwithu zwihulwane nga maanḓa zwine zwa fhira uri arali ro ṱangana hafhanoni ra pfana ra ri kha vha rengela goloi a i na kha zwine vha khou ri itela. Vha ḓivha ḽiṱaḓulu a ḽi rengwi nga tshelede, ende u tshila hafhanoni ndi tshifhinganyana. Vhathu vha amba zwithu zwinzhi musi muthu o no lovha, vha vha a dzhenisa na mazwifhi a si kone u ḓifhindulela and a si kone u appreciate zwine vhathu vha khou amba zwone. Vhaṅwe na vha fa tshi nga vha nga vuwa vha ri ni khou nzwifhelela mini. Zwino ḓuvha ḽinoni ḽo takalela vhafunzi zwo to ṱanganyisiwa u takalela vhafunzi no takalela ḓuvha ḽe vha bebwa ngalo, ngauri arali vha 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 si na mufunzi a no. Zwino vhathu ndi soko vhona ungari nda ndi khou nyaga u tou vhea na maiki nda vhea fhasi hetshiḽa tshifhinga vhathu vha tshi khou tshina hafhaḽa, ngauri ra tshi khou zwi pfa zwori zwine nda khou amba zwone a zwi na mushumo. Vhathu vha vho tonga vha a zwi ḓivha zwe vha ṱanganela zwone. Zwino kha bugu ya Vhathesalonike ya u thoma ndima ya 5 ndimana ṱhukhu ya 18 hu na mafhungo nyana muṅwe a nga vhala nga tshifhinga tshilapfu. Chapter 5 verse 18. Ivhani na dzindivho zwithuni zwoṱhe, ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Ni songo dzima muya wa dzimela. Vhafunzi ri a livhuwa, ri livhuwa dzipfunzo dzavho dzine vha ri funza tshifhinga tshoṱhe. Ri livhuwa tshifhinga tshavho tshine vha ḓi ṋekedzela riṋe. Pastor, u pastor kuti nga maanḓa maanḓa zwiḽiwa zwi hone. U ḓi ṋekedzela na u pastor. Ho tou vha na nḓala. U rabela a zwi leluwi. Ndi ngazwo na Sathane arali a tshi nyaga uri u wisa muthu u thoma ngo mu thabela. Mara vha khou dzula vha tshi ri rabelela miṱani yashu a ri balelwa lwa zwanḓa. Mara ri nga balelwa ngori ri a livhuwa. Kha ri ḓo zwi amba kha tshifhinga. Ri a livhuwa. Nṋe ndo fhedza wa Zwanḓa uri fhululu. Hezwiḽa tshipiḓa wa nga u tshi vha fanela tshi tonga zwiḽiwa u tshi khou ḽa zwa furisa thumbu. O zwi pfa o zwi pfa. A huna iṅwe nḓila a huna uri vhone vha swike mudzimuni arali hu si na muthu o imaho nga phanḓa. Hu funa u vha na muṅwe no khou vha vhudza uri kha ri ite mini. Haleluya. Khou livhuwa vho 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 zwi vhea zwavhuḓi. Nṋe vho tou pfusha sa ṋama ndo fura mukhaha. Khou livhuwa nga maanḓa. Mudzimu kha vha tone. Ndi nga tshiṱanganelo tsha vhuṱana tsho vha vha khou amba uri hu na mushumo a si mafhungo o soko ri vhafunzi hu na mushumo munzhi u khou itiwa nga bambela. Ri kha item number 7 ine ḓo ri kumbela u manenzhe ri tshi wana luimbo. Thank Lotshani na hezwi hafho kha tshidulo tshe vha dzula khatsho vha tshi rembulusa nga fhasi tshi amba tshelede tshi ri kha vha mbadele tshi na 20 rannda hetsho tshidulo tshe vha dzula khatsho ndi khou tshi ndi khou dzi humbela khombela zwo humbela a vha sedze ndi khou dzi humbela nga fhasi Fumi ḽa bondo zwa vhana zwi na 5 rannda. Oh, imbe roṱhe. Haleluya. Haleluya. Maipfi a hone khe ri teledzane. Yeah. Ri gungulane. Haleluya. Lwendo lwashu Amen. lu tshi fhela. Yes. Yesu u ḓo vulela. Yes. Yes. Haleluya. Yeah, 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 yeah. Ri dzhenavho hu khou tamba. Haleluya. Zwino ndi khou humbela uri ṋamusi ri lu imise hezwi. Baba na mma vha gungulane, vha teledzane, ngauri lwendo lwavho lu tshi guma Yesu u ḓo vha vulela. Vha ya vha dzhena. He? Haya hu khou ḓa. Zwino kha ri ḓo imba roṱhe vhone vha sa koni vha tshi khou ṅuṅuna. Ri teledzani, ri gungulani, lwendo lwashu lu tshi fhela, Yesu u ḓo ri vulela, ra yo dzhenavho ngeo khuthaho. Kha ri humbele vhabebi vha teledzani, vha gungulani, lwendo lwavho lu tshi fhela, Yesu u ḓo vha vulela, vha yo dzhenavho ngeo khuthaho. Haleluya. Haleluya. Ri ḓo amba zwiṱukuṱuku kha tshifhinga. Haleluya. Kha vha ri vha vhudze uri havha mma na baba havha nṋe na ṅwaha vho no mponyokisa u fa luvhili. Ndi khou amba u fa, thi khou amba u lwala, sina ndi khou lwala. Vhafunzi vha to mponyokisa. Haleluya. Luvhili. Nga dzi 24 dza thabelo thoma fhano kerekeni nda ndi khou vhaisala nga maanḓa. Vhege yone vhafunzi vha tshi khou sokou dzula vha tshi khou tou mpfoinela vhusiku na masiari, vha tshi khou tou ntshoga. Thi ḓi vhone vha vha tshi khou vhona zwo ri khou itea ndi kha nṋe, nṋe ndo vha ndi sa ḓivhi. Mara kha vha ri ndi vha vhudza uri nda ḓa kerekeni hafha ndi khou ri ndi khou ḓo onesa vhafunzi uri ndi khou ndi tou swikela ndi tshi onesa uri vhafunzi we nga nḓila ine vha khou nyaga ndi tshi ḓa ngayo thabeloni iyi ndo ḓa mara ndi khou thoma nda ya dokotela. Haleluya. A tho ngo tshaya. A tho ngo tshaya. Zwo fhela henefha. Nda fhola tsini na Yesu. Haleluya. Zwino zwiṅwe zwiṅwe zwa zwino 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 a zwi na vhege tharu vhula vhulwadze ha dovha hafhu. Haleluya. Ndi kha ḓi humbula ndi tshi onesa vhana nga u vhona khoro ya ndi tshi onesa ṅwananga nda ri kha kha sale nayo founu u thoma nda tou eḓela. 1 2 3 zwezwo ndi tshi kha ḓi vha ndo sia founu. Founu ya vha i khou lila. Ndi tshi ri ndi nnyi ṅwananga ri vhafunzi a ḓa na mbili maḓuvha. Nda songo nyaga no fara founu tshifhinga ndi tshi khou pfa vhuṱungu. Mara a tshi ḓa nayo vho vha baba vho khamana. Thongo vha founela mara vhone vha vhona zwoṱhe. Haleluya. Zwino hezwi ri tshi ri ndi vhabebi thi ḓivhi na zwori zwi thomi gai. Ndi ḓo ri shavha fhedza tshifhinga ndi ḓo amba zwinzhi. Haleluya. Ndi ngazwo ndi tshi ri ri teledzani. Na vhone vhafunzi vha songo teledza vha sokou gungula. Tshifhinga tshavho tshi tshi fhela murena u ḓo tou vha vulela vha dzhena. Zwino na nṋe vhatendi kha ri dzule ri tshi vha rabelisa. Hu na maipfi a ambiwaho nga muḓinḓa wa Mudzimu wa makhaulo hafhaḽa vha ri thabelo a si mafhungo o tamba. Havha vhathu vhafunzi vho funa vha nga maanḓa. Vhana vhanga vho no shuma zwavhuḓi. Khou ya ra uri dokotela uḽa wa ri vha thi ḓivhi mara u shuma zwavhuḓi mara vhusekela na mubebi ri khou rabela haleluya zwinoi mara vhana vha soko bva vha songo ita haleluya u shavha ri amba ḓuvha ḽi ḓo kovhela hu na vhunzhi hu na vhunzhi hu na vhunzhi zwine nda nga tou vhudza tshivhidzo ndi tsho uri havha vhathu a vha eḓeli hezwi vha tshi vha fara khofhe murena zwi vha sumbedza vhadzuli khou ḽa vhadzuli khou ḽa murabelele vhafunzi vha vuwa na pepelei vha ṱuwa vha rabela vha tshi kha ḓi vha eḓela vha eḓela vha vha dzi khou ḽa vha vuwa vha tshi khou ita rengise tshivhidzo hayo mafhungo ri songo ra dzhia vha sina vhutshilo haleluya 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 tshi khou khonani yangu na mafhungo nyana na nga amba mara nṋe ndi khou pfa uri nga mafhungo a tshifhinga kha gomanyana Ndi tshilidzi na tshilidzi, ipfi ndi tshilidzi we ndi tshilidzi na tshilidzi. Haleluya. Ndi vhabebi vhashu. Tshivhidzo tsha nṋe thi khou amba na riṋe fhano na vhana vha ngei mavhuya, ndi khou amba na vhaeni ngauri vha fano ri a vha ḓivha uri havha muthu havha vhathu vhabebi vhashu tshi vhabebi ri khou amba mini. Ndi khou vhudza vhaṅwe vho tou ḓaho vhaṅwe vhathu vho tou ḓaho vha hu si riṋe rine ra kereka fhano na vha ngei fhasi vho tou ḓaho vhaeni sa vhaḓivhi vhabebi vhashu. Ndi vhabebi vhane riṋe ri tshi vha ṱoḓa a ri vha badeleli milioni uri vha vhone, ri dzula ri khou vha vhona ḓuvha na ḓuvha. A huna one on one fhano uri ra badela uri ṱoḓa vhabebi vhashu. Ndi vhabebi vhashu vhane musi zwi tshi konḓa na musi zwi tshi lemela vha dzula vhe na riṋe, vha ita zwoṱhe zwine mubebi a khou ita kha vhana vhavho vha tshi khou itela tshivhidzo tshavho. A huna na ḓuvha na ḽithihi ḽine avho vhabebi vhashu ra ri khou vha humbela vhuswa vha ri ṋea tombo, a vha thu vhuya vha ra vha humbela tshisevho vha ri ṋea ṋowe, ṋowe kheḽiḓani. A si vhabebi fhedzi, arali vha ri hu na zwiṅwe zwithu nga hafha murahu hanga vha khou zwi vhona thi vha vha vhabebi na kha zwezwi musi zwi tshi konḓa zwi tshi lemela vha vuwa nṋe ndi tshi vuwa ndi tshi ri ṅwana washu khou ṅwana ngo khou fhisa vha vuwa mara vha mubebi wawe vha mubebi wanga zwi khou na kholomo ndi mini ndi mubebi vha mubebi u fhira vhabebi vha ita zwoṱhe zwine mubebi a zwi ita tshi khou itela ṅwana wawe ende nga hezwi zwithu na ri na maipfi ane ra nga ambara a hu na zwiṅwe zwithu zwine ra zwi ita ra ri a ri ḓivhi na zwa uri zwi ri vha sumbedzise hani uri ngoho vha mubebi vhukati ha vhabebi vho mawe baba nga nnḓa hu tshanḓa tsha Mudzimu tshi vhe navho vhusiku na masiari, hune ṋayo dzavho dza kanda murena vha swiele, hune ha vha na magodi vha fhire vha fhire ho fiṋea, hune dwadze ḽa vha ḽi khou ḓa Mudzimu vha dzivhele, a hu na zwiṅwe ḽine nda nga vha humbelela zwone, zwivhuya zwoṱhe zwa muno vhutshilo zwi vha tevhele. Uri a thi ḓivhi, a thi na na maipfi nga ene maṱukuṱuku nṋe ndi ri, havha mubebi vhashu ndi mubebi vhashu. Haleluya. Vho vhafumakadzi ndi dzela ndo dzula fhasi. U ndidza vhafumakadzi. Yeah. Ndi khou ḓiphina nga miṱodzi ndo dzula. Vha khou amba maipfi o no ndidza. Thi nga ambi tshithu mara nṋe ndi mubebi. Ndi khou ḓo ṱuwa nga hone. Goloi ya vhafunzi tshi dzula ya hashu. Vha khwala vha imisa a special route. Ndi sa ḓivhi uri ita mini. Thi nga ambi. Mara vha vha khwala na zwanga zwa mahayani. Na dzhoni vha vhathu vha ṱoḓa u vhona tshi fhela. Mara hu na zwithu zwine nda ita. Vha tshi dzula khou foinela na khaladzi anga. Vha tshi dzula khou foinela. Ndi khou livha nga maanḓa. Havha vha vhafumakadzi vho ndidza vha pfi avho a lidza. Ndo vhaisala badi. Vha tshi khou amba vha tshi khou dzhena mbiluni u bva miṱodzi. Hallelujah. Amen. Kha ri vha rwele zwanḓa vha vhafumakadzi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Zwa zwino ri ḓo takuwa roṱhe ra ima milenzhe. Ri khou lidza mupila wa Mudzimu. Vhafunzi vho beba. Dzina ḽa Mudzimu ḽi rendiwe. Ni khou vha resha vhoṱhe dzinani ḽa mutshidzi wa Jesu Kristo. Amen. dzina ḽa mutshidzi washu Yesu Kristo amen. Kha vha ri ndi thome nga u tou livhuwa na khotsi ashu Vhongwana na tshivhidzo vhe vha zwi vhona zwo tea uri ri vhe na mushumo hoyu haleluya ndi khou tou tenda uri ndi u tou thoma ha zwithu ri kha ḓi ḓo isa phanḓa nga u tou rali dzinani ḽa yesu kristo amen ndi khou pfa ndi tshi livhuwa mudzimu vhe vha ṋea vho tshifhinga hetshi nda livhuwa baba na vhurangaphanḓa ha tshivhidzo hetshi vhe vha fulufhela uri ṋamusi na nṋe vho ndi ime phanḓa ha vhathu ri ḓe ri ambe ipfi ḽa mudzimu dzina ḽa mudzimu nga ḽi rendiwe a sa tou vha mafhungo a u ita zwiṅwe zwithu vho zwavhuḓi tshi tshi tou vha tshilidzi nga dzina ḽa yesu kristo haleluya ndi khou tama uri sathu bvela phanḓa vha ambe na havho vhane vho dzula tsini navho vha ri mudzimu wa vha funa dzina ḽa mudzimu nga ḽi rendiwe na nṋe ndi khou ri mudzimu wa vha funa na nṋe ndi a vha funa dzinani ḽa yesu kristo amen ndi khou tama uri ni vhale bugu ndi bugu mbili dzine dzi a fana a dzo ngo tou fhambanesa bugu ya u thoma ndi genesi ndima ndi ya 40 chapter 40 ri ḓo vhala verse 1 u swika kha 5 ra pfuka ra ya ra vhala verse 14 ra pfuka ra ya ra vhala verse 23 mudzimu nga vha ri fhaṱutshedze i vhalea nga u rali ho no fhela maḓuvha zwo ḓi ralo nḓuni ya khosi ya egipita na mubiki wawe vha tshinya phanḓa ha muṋe wavho khosi ya egipita vhenevho vhaḓinḓa vhawe nḓuni na ndumi na mubiki farao a vha sinyutshela zwihulu A vha isa khothoni nḓuni ya nduna ya dzimmbi dza musanda. Fhethu henefho he Yosefa a vha e hone khothoni. Kha vha ḓo ri he Yosefa a vha e hone. Nduna ya dzimmbi a vha kumedzela Yosefa uri a vha londe. Ha fhela maḓuvha vhe khothoni. Vhenevho vhavhili vha lora vhusiku vhuthihi. Kha vha ḓo ri vha lora vhusiku vhuthihi. Muṅwe muloro wawe, muṅwe muloro wawe wa u wedza. Ndumi na mubiki vhe henefho khothoni. Verse number 14. Hone nṋe u songo nkhangwa musi wo, ta, wo no takala. U nnyite nga vhuthu u nnyambele ha Farao, u mbvise nḓuni heino. Ndi Yosefa musi o no ṱalutshedza mini? Miloro. A ri mini? A ri hone nṋe u songo ita mini? U songo nkhangwa. Verse number 23. Hone Ndumi a yo ngo tsha elelwa Yosefa. Yo mu ita mini? Yo mu hangwa. Dzimu nga ri fhaṱutshedze. Chapter number 41. A ri vhale verse number 1 ine ya ri ha ri wo fhela miṅwaha mivhili Farao a lora o ima mulamboni wa Nile. A ri vhale na 2. A vhona mulamboni hu tshi bva kholomo 52 dza u naka na u khwaṱha, dza ḓa dza fula ṱhanu. A vhona dzi tshi tevhelwa nga dziṅwe kholomo 52 dzi tshi bva mulamboni, dzone dzo vha dzo vhifha dzo onda, dza ḓa dza ima na dziḽa dziṅwe kha philiphili ya mulambo. Dziḽa kholomo dzo vhifhaho dzo ondaho dza mbo mila dziḽa dzo nakaho dzo onda dzo nonaho. Farao a mbo fhaṱuwa. Fhaṱu, a vha ḓo ri Farao a fhaṱuwa. A dovha a farwa nga khofhe, a lora lwa vhuvhili. A vhona kha tsinde ḽithihi hu tshi mela khula 52 dza thoro ndenya dzo nakaho, ha mbo mela dziṅwe Khula 52 tsekene dzo rwiwaho nga phepho ya vhubvaḓuvha. Dzenedzo khula tsekene dzo rwiwaho nga phepho dza mbo mila dziḽa khula 52 dzavhuḓi ndenya. Farao a fhaṱuwa. Kha vha ḓo ri Farao a fhaṱuwa. A vhona zwa uri ndi muloro. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hafha he ra vhala hone ndi tshi khou ri ri khou pfa ri tshi livhuwa Mudzimu na vho no khou bva ha makuya ndi ri Mudzimu nga vha fhaṱutshedze. A ri nga fhedzi tshifhinga, haleluya. Na vho ri dalelaho vhoṱhe vhane vha vha vhaeni, Mudzimu nga vha fhaṱutshedze. Ndi khou tama uri ndi ṱalutshedze zwithu hezwi musi ri sa athu tou dzhena tshoṱhe. Hafhanoni he ra vhala kha Genesi ya 40 ya mahumi maṋa, ri khou vhona hu na thavhi tharu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi thavhi dze dza ḽorwa nga nnyi? Nga ndumi. Ra dovha hafhu ra ra vhona hu na zwirundu zwiraru zwe zwa ḽorwa nga mubiki. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Havhanoni vhanna vha khou ḽora hezwinoni zwithu Vho vhofhiwa vha nga ngomu khothoni vha na nnyi? Vha na Yosefa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Nga vha ḓo ri na Yosefa o vha e hone musi ri tshi khou lora. Bivhili ya Mudzimu i ri ho no fhela miṅwaha mivhili yo ḓalaho. Eh, kha vha ri Farao a lora. Farao hezwi a tshi khou lora, u khou lora kholomo dzo nonaho dzo ima philiphilini mulamboni wa Nili dzi tshi khou ḽa ṱhanga. A dovha hafhu a lora hu na thoro ṱhanu nde ṱhanu na mbili ndenya. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Eh? Mara u khou lora Josefa a siho. Eh? Hu na tshifhinga tshine vhone vha ḓo lora Yosefa a siho. Ha vha na tshifhinga tshine vhone vha ḓo lora Yosefa a hone. Kha muloro wa u thoma wa ndumi na mubiki Yosefa musi o no ṱalutshedza muloro u ri, U songo nkhangwa, ngauri havha vhanna vhararu vha khothoni, havha vhanna vhararu vho vhofhiwa. Yosefa hu na zwe a vha vhofhelwa zwone zwe zwa vha zwi si zwone a songo zwi ita. Havhanoni vhanna hu na zwe vha vho khakhela Farao ngazwo. Farao a vhona zwo tea uri ndi a vha fara nda vha isa khothoni. Vha tshi swika khothoni nga mashudu mavhi Vha dzhena fhethu he Yosefa a vha e hone. Yosefa o fariwa a munna wa Muhevheru henefho he Yosefa a vha a hone. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vhanna vhavhili vha ḽora, wa ndumi na wa na na mupiki. Ndi vhanna vha re tsini na Farao, ndi vhanna vha re tsini na mulangammbi wa Farao, ndi vhanna vha re tsini na nnḓu ya vhuhosi. Ndi vha ndi magota vhane vha tou vha tsini tsini, vha khou mmbona muno o no bikela o no bika zwiḽiwa zwa khosi, mara a lora Yosefa a hone. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Kha vha ri Yosefa u hone nga masiari a ḓuvha heḽi ḽa ṋamusi. Kha vha ri Yosefa u hone vhutshiloni hanga. A zwi na ndavha uri hu khou itea mini kha vhutshilo havho, mara Yosefa u hone. Yosefa u hone ane a ḓo ita uri musi vhone vho hanganea, Yosefa a vha ṋee thandululo ya zwe vha hanganea ngazwo. Kha vha rwele Mudzimu wavho zwanḓa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Yosefa u hone kha vhutshilo havho u itela uri a vha ṋee thandululo ya zwithu zwoṱhe zwo vha hanganeisaho. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Uri hezwi a hafhaḽa khothoni a ri u khou vhudza wa nḓuni na houḽa munna wa mbiki ni songo nkhangwa. Ngori o vha o vha ṱalutshedza miloro yavho Vha a zwi ḓivha zwa uri havhanoni vhanna vha ḓo humela murahu, Farao u ḓo vha vhidza, hounoni wa ndumi u ḓo vhuyela murahu a ya u isa phanḓa na mushumo wawe wa vhundumi, hounoni wa mubiki u ya nga ha muloro wawe u ḓo ri a tshi humela murahu a hakwa guyo a fa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Mara zwoṱhe zwi khou itea mini? Yosefa a hone. Vha songo vhilaela shaka ḽanga kha vhutshilo havho, thaidzo dzine vha khou ṱangana nadzo, zwoṱhe zwine vha khou fhira khazwo, Yosefa u hone. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vha songo hangwa uri Yosefa o vha a hone, o vha a hone khothoni a mafhungo uri hu itee zwine Mudzimu vha khou ṱoḓa zwi tshi itea. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi zwine ngazwo hezwi Farao a tshi khou lora, a tshi khou lora kholomo ṱhanu na mbili. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. U khou lora Yosefa a siho. Mara muloro wawe u khou itela mini? Uri Yosefa a bve gai? Khothoni. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Yosefa a re khothoni u khou tea u bva a ḓa hafhanoni ha Farao. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Mara muloro uri nda vhona kholomo ṱhanu na mbili dzo ndaho dzo sekenaho dzi tshi mila dziḽa dzo nonaho. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. A tho ngo ḓo amba mafhungo a uri dzo nakaho kha dzi mile dzo ondaho. Ndi khou a tho ngo ḓela u amba mafhungo a uri thoro dzo dzo nonaho thoro ndenya kha dzi mile dziḽa tsekene. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. U nga ḓi vha mulaedza wa ḽiṅwe ḓuvha. Zwe nda laḓela zwone ndi zwa u vhudza zwa uri Yosefa u hone. Ndi tshi ri Yosefa ndi khou amba mini na? Yosefa a khothoni na vhone vha khothoni vha sa tsha kona tshithu. Yosefa u hone uri vhone vha kone u vhofholowa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Mulalo vhana vha Mudzimu. Haleluya. Kha vha rale Mudzimu wavho zwavho. Ndi ri shaka langa. Farao a tshi khou lora heinoni miloro. Bivhili i ri a lora U nga ri hu na iṅwe nda si vhale hafha kha a ri vhale 32 kha kha number kha chapter number 41 verse number 32 i ri zwino-ha Farao a tshi lora a ita kavhili ndi uri mafhungo haya Mudzimu o a khwaṱhisa Mudzimu uri ndi ḓo ṱavhanya u zwi ita. Zwo vha zwi khou ṱoḓa Yosefa nḓuni ya Farao uri Farao a wane thandululo ya muloro wawe. Ende thandululo ya miloro heinoni ndi thandululo ine ya ḓo tshidza mini shango ḽoṱhe. Mara u khou lora Yosefa a siho. Hezwi a tshi lora Yosefa a siho, havhaḽa vhanna vhavhili vhe vha bvisiwa ngauri muṅwe o vha o no fa, wa ndume a vhudza Farao ngauri Farao o vha o ṱoḓa thandululo ya miloro yawe a sa i wane. Wa ndume ndi hezwi a tshi zwi elekanya ngauri o vha o no hangwa uri Yosefa o ri u songo nkhangwa. A ri, Hei, ngauri zwo no bala, kha vha ḓo ri zwithu zwi a bala mara hezwi zwithu zwi tshi bala hu na ane a ita uri vhone vha wane vha wane thandululo yazwo hezwi a tshi dzhena kha vhutshilo havho zwo balaho a zwi tshavha zwo balaho vho vhofhiwaho vha ya vhofholowa vho hungiwaho vha ya hungulula vho netaho vha ya rulwa mihwalo Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndumi i khou sendela ha Farao i ri, Ndi khou humbula hangei khothoni hu kha ḓi vha na muṅwe munna we riṋe na riṋe ra lora a ri ṋea thandululo ya miloro yashu. Hononi munna ndi Muhevheru. Zwino Hounoni munna u nga ri arali a nga vhidziwa, a nga vha ṋea thandululo. Vho Farao vho vha vho no consulta. Vho Farao vho vha vho no vhidza dziṅanga dzavho, vho no vhidza mingome yavho. Yo no balelwa, mingome yo no balelwa u, u tandulwa, u ṱalutshedza miloro ya Farao. Bivhili ya Mudzimu iri hezwi no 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 fhela miṅwaha mivhili, hezwi Farao a tshi ḽora zwa thoro ndenya, na thoro tsekene lwo vha lu lwa vhuvhili, zwi tshi khou ita uri Mudzimu ri zwi ḓivhe uri Mudzimu o khwaṱhisa mafhungo haya. Zwine a khou zwi ita u ḓo zwi ita, nahone zwine a khou zwi ita ha nga zwi iti u lenga. Bivhili ri Mudzimu o ri ndi ḓo zwi ita nahone ndi ḓo zwi ita zwino. Ndi ngazwo o ita uri Farao a lore luite lwa vhuvhili. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Farao a mbo ḓi ri tshimbilani yo vhidza Yosefa. Yosefa a ḓa, vho Farao vha mu vha vha mu ṱalutshedza miḽoro yavho. Vho Farao vha tshi mu ṱalutshedza miloro, Yosefa a mbo ḓi ri a zwi dini, Thando a no ane a khou vha ṱalutshedza a si nṋe, vhone vha ḓo ṱalutshedzwa nga ye nga Mudzimu. Thandululo hezwi zwine Mudzimu vha khou amba, vha khou amba uri hu ḓo vha na miṅwaha miṱanu na mivhili ine ha ḓo vha na nḓala, hu ḓo vha na zwiḽiwa. Heinoni miṅwaha ya miṱanu na mivhili i ḓo tevhelwa nga miṅwaha miṱanu na mivhili ine ha ḓo shaea, ine ha ḓo vha na nḓala khulu, nḓala ine a i nga ḓo vha na vhukono. Zwino Mudzimu zwine vha khou zwi ṱoḓa hezwi zwithu zwi tshi khou ḓa hafhanoni ngauri ho no vhidziwa nṋe Yosefa, zwine Mudzimu vha khou zwi amba ndi zwa uri kha miṅwaha heinoni ya nḓalo, miṅwaha ine vhone vha ḓo vha vha khou tshila zwavhuḓi, miṅwaha ine maḓulu a ḓo vha o ḓala, miṅwaha ine zwithu zwa ḓo vha zwi khou vha nakela, vha songo hangwa uri hu ḓo ḓa miṅwaha miṱanu na mivhili ine vha ḓo vha vha khou ṱahelelwa, ine vha ḓo vha vha tshi khou lwala, ine vha ḓo vha vha khou balelwa. Kha vha ite zwa uri kha miṅwaha miṱanu na mivhili heinoni ya nḓalo, vha kuvhanganye vha vhee dzina ḽa mudzimu nga ḽi rendiwe vha songo mangala shaka ḽanga mukomana wanga mme anga tshifhinga tsha u rabela tshi tshi swika kha vha rabele ngauri ndi tshifhinga tsha uri vhone vha kuvhanganye tshifhinga tsha uri vha ite zwa mudzimu nga vha ite zwa mudzimu ngauri ndi tshifhinga tsha uri vhone vha kuvhanganye mudzimu u khou ṱoḓa vhone vha tshi kuvhanganya ngauri tshifhinga tshi ḓo swika tshine vhone vha ḓo neta vhone vha tshi neta vha soko dzhena ḓuluni dzina ḽa mudzimu nga ḽi rendiwe vhone vha tshi balelwa vha soko dzhena ḓuluni ngauri yosefa u ngafhi yosefa o no swika na pfamoni dzina ḽa mudzimu nga ḽi rendiwe yosefa o swika pfamoni ende yosefa a tshi swika pfamoni u khou ḓo na thandululo ya vhutshilo havho yosefa a tshi swika pfamoni u khou ḓa na zwe a fara zwo vha bvisa khothoni u khou ḓa na zwithu zwavhuḓi a tshi itela uri a vha tsivhudza uri matshelo zwithu a zwi dzuli zwo tou ralo shango ḽi a shanduka shango ḽi a mona ende hezwi ḽi tshi mona hu ḓo swika vha hune vhone vha ḓo balelwa vha tshi balelwa kha vha dzhene ḓuluni Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi ri ndi. Ndo ḓa masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi u vha ṱalutshedza uri kha vha dzhene ḓuluni. A thi ḓivhi zwine vha khou ṱangana nazwo shaka ḽanga, mara kha vha dzhene ḓuluni. Ngauri nga tshifhinga tshine zwithu zwa khou ita, kha vha gwadame nga magona, vha ambe na Mudzimu, vha luvhe Mudzimu, vha takale vha tshi ita zwine Mudzimu vha funa. Ngauri tshi ḓo swika tshifhinga tshine tsha ḓo vha ṱoḓa uri mini? Kha vha dzhene ḓuluni. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ende hezwi vhone vha tshi dzhena ḓuluni vha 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 khou wana thandululo ya zwithu zwoṱhe zwi no khou khakhea kha vhutshilo havho ngauri vho vha na tshifhinga tsha u kuvhangana. Ndi ri kha vha vhe na tshifhinga tsha u kuvhangana ngauri tshi ḓo swika tshifhinga tshine vha ḓo tea u ita mini? U dzhena ḓuluni. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hu pfi kha miṅwaha miṱanu na mivhili ya nḓala, hu pfi ha wa nḓala khulu ye ya vha i si na vhukono, ngauri Yosefa o vha e hone. O ṱalutshedza Faro kha miṅwaha ya nḓalo, kha ri kuvhanganye. Na tshifhinga tsha nḓala tshi tshi swika, vha dzhena ḓuluni. Ndi khou vhona na vho Yakobo hangei nḓala yo vha swikela mara ngauri ṅwana wavho u ngafhi u Egipita dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe Mudzimu vho vha vha na ndivho ya u vhofholola vhana vhavho vha ita uri Yosefa a ye ngafhi a ye Egipita a dzhene a dzhene dindini a bve a dzhene dzikhothoni a bve hu tshi khou ita uri lushaka lu songo fa lushaka lu bvele phanḓa nḓala i swika vha dzhena ḓuluni Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Na vha Yokobo na vha na vhakomana na vharathu vha Yosefa vha welwa-vho nga nḓala. Nḓala i tshi vha wela, ha vhona uri hu na thandululo. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndo ḓa masiari a ḓuvha heḽi ḽa ṋamusi, ndi khou ṱoḓa u vha vhudza uri vhone kha vha sedze kha Yesu, ngauri vhutshilo ha Yosefa vhu sumbedza vhutshilo ha Yesu. Hezwi zwithu zwi tshi fhifha kha vha sedze kha Yesu. Hezwi zwithu zwi tshi naka kha vha sedze kha Yesu. Vha sedze kha vha sedze kha Yesu vha ri ndi dzhena ḓuluni. Amen. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi dzhena ḓuluni. Yesu o swika. Yesu o vha a hone khothoni. Yesu o dzhena musanda. Yesu u nga ngomu kha vhutshilo havho. U khou ita uri zwithu zwa vhutshilo havho zwi luge. Musi zwithu zwi tshi konḓa kha vhutshilo havho, kha vha fulufhele kha Yesu. Kha vha dzhene ḓuluni, ngauri ndi kha ḓulu fhedzi hune vhone vha tshi balelwa, ḓulu ḽa vha phurovaida. Amen. ḽi rendiwe. Kha vha ri ndi dzhena ḓuluni. Ndi dzhena ḓuluni. Ndi dzhena ḓuluni. Ndi dzhena ḓuluni. Hapfi miloro i khou sumbedza uri Mudzimu o khwaṱhisa nahone u ḓo ṱavhanya u zwi ita. Mashaka anga ndi ri vha songo ḓifhedzela tshifhinga. Arali tshifhinga tshavho tsho swika tsha u sedza kha Yesu, kha vha sedze kha Yesu. Kha vha ri ndi dzhena ḓuluni, ngauri ḓuluni hu na mavhele o vhulungiwaho. Hezwi vhone vha tshi pfa nḓala, vha tshi dzhena ḓuluni vha ya dzhia vha ya vha bika. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ngori vha songo fhela mbilu. Tshifhinga tshavho tshi hone. Kha vha fulufhele kha Yesu. Kha vha ite zwine Mudzimu vha khou ṱoḓa vhone vha tshi zwi ita. Zwi si na ndavha uri hu khou ṱangana mini kha vhutshilo havho. Zwi si na ndavha uri mukalaha o vha sia o vha shavha. Zwi si na ndavha uri mukegulu o vha sia o vha shavha. Zwi si na ndavha uri ṅwana ha tsheo. Mara hezwi vhone vha na tshifhinga Ngauri Mudzimu vha ri Farao u khou lora lwa ita kavhili, hu u khwaṱhisa zwine Mudzimu vha khou ṱoḓa u zwi ita. Ende hezwi zwine Mudzimu vha khou ṱoḓa u zwi ita, vha khou ṱoḓa u zwi ita zwino. Ho no fhela miṅwaha mivhili, Farao a lora muloro. Muloro une Farao a khou lora u khou ita uri Yosefa a bve khothoni ngauri o vha o farwa a songo tshinya ende a tshi bva khothoni u khou ḓa musanda a tshi swika musanda u khou ḓa a vha nduna Farao uri musi Yosefa o no swika hafhanoni musanda a no ṱalutshedza miloro yoṱhe a ri iwe u tou vha wa vhuvhili zwine zwa kho tou fhambanyisa nṋe na iwe ndi zwa heinoni khulunoni fhedzi kha vha ḓo ri ndi zwa hei khulunoni fhedzi dzina ḽa mudzimu nga ḽi re ndi hezwi hu tshi khou ambiwa mafhungo a u ṋea mafhungo a u nikela mulanda wa mudzimu vha amba mafhungo vha tshi khou ṱasulula uri zwavho zwi kone musi vhone vha tshi khou ita zwine mudzimu vha funa zwavho zwi khou ḓa zwavho kha vha ite zwine mudzimu vha funa ngauri zwavho zwi hone promotion dzavho dzi hone dzina ḽa mudzimu nga ḽi rendiwe kha vha ndi vha tshi limuse zwiṅwe zwithu mudzimu a vha ṱhonifhi muthu mudzimu vha ṱhonifha dzi principle ende principle dza mudzimu milayo ya mudzimu vha nga ya ngafhi vha ya ngafhi vha nga si zwi thuthe arali mudzimu vho ri kha vha ṋee ndi ḓo vha ṋea ngoho vha sa ṋea a vha nga ṋei dzina ḽa mudzimu nga ḽi rendi ndi zwine ngazwo vha vhona na vhathu vha sa tendi kha mudzimu arali vha ṋewa vha ṋea vha ya engedzedzwa ngauri mudzimu vha ṱhonifha principle dzavho mudzimu vha ṱhonifha milayo yavho ndi zwine ngazwo hezwi mudzimu vho vhea zwithu a vho ngo tenda yosefa a tshi dzula khothoni ngauri vho vha vha na ndivho uri ndi ngani yosefa a tshi tea u bva khothoni vho vha vha na ndivho uri yosefa a tshi bva u khou tea u vhofholola lushaka ngauri u vha hawe nnḓa u bva khothoni muthu o hungiwaho o vhofhiwaho hana freedom dzina ḽa mudzimu nga ḽi ri hezwi muthu a tshi ṱoḓa u ḽa ha ḽi nga tshifhinga tshine a funa dzina ḽa mudzimu nga ḽi ri havha vha dzihongo hezwi vha hangei hogoni hu na tshifhinga arali vhone vho ḓowela u ḽa tshifhinga tshoṱhe vha ḓo vha na thaidzo ngori hu na tshifhinga tsha u arali hu tshi ḽiwa nga thene a vha zwi ḓivhe zwo vha ḓo ḽa nga thene arali ha ḽiwa lwa vhuvhili nga thu a vha zwi ḓivhe uri hu ḓo ḽiwa lwa vhuvhili nga thu na arali vhone vho ḓowela u ḽa vha ḓo vha na thaidzo ngori ha ḽiwa nga thu vha khou ḽa nga thene ya matshelo vha ḓo vha na thaidzo dzina ḽa mudzimu nga ḽi rendiwe mudzimu vha ita uri yosefa a bve khothoni. Ndo vha ndi kha ḓi ri hezwi vho vhofhiwa vha khothoni a vha na freedom, a vha iti zwine vha zwi funa, a vha yi hune vha hu funa, vha tonga muthu ane a vha phuli. Hezwi vhone vha phuli ya mazwifhi. A hu na muthu o no ḓa kha vhone uri a vha nzwifhele. Vha soko ri hezwi vha khou sia na vhathu vha rwa ḽizwifhi. Dzina Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hezwi vhone vha muthu o no tswa vha soko ri vha mukala hanefhaḽa hayani vha swika vha tswa zwiḽayo zwa vhurotho mara ndi vhurotho ye vhone vha to renga ndi uri a vha tsha kona vha mini vha phuli dzina ḽa mudzimu nga ḽi rendiwe zwino yesu kristo o ḓo vha vhofholola vhupulini hu si na ndavha uri vha kha vhupuli vhufhio hu si na ndavha uri vha kha vhupuli ha lushaka lufhio mara yesu kristo o ḓo vha vhofholola vhupuli ha mihumbulo mivhi vhupuli ha zwoṱhe zwo vhofhiwaho zwo vhifhaho vhupuli ha zwoṱhe zwine vhone vha zwi ita zwine a vha tsha funa u zwi ita paulo uri zwine nda funa u zwi ita a si zwine nda zwi ita hezwiḽa zwine nda sa funa u zwi ita ndi zwone zwine nda zwi ita dzina ḽa mudzimu nga ḽi rendiwe ndi ri tshifhinga tshi ḓo swika tsha uri vhone vha dzhene ḓuluni ende hezwi vha tshi dzhena ḓuluni arali hu songo vha na tshifhinga tshe vhone vha ya vha vhea mavhele ḓuluni vha ḓo vha na thaidzo vha tshi vula ḓulu we vha ḓo vha na ḓulu ḽi si na tshithu ngauri vhone a vho ngo vhulunga ndi tshifhinga tsha uri vhone vha vhulunge ndi tshifhinga tsha uri vhone vha kuvhanganye ndi tshifhinga tsha uri vhone vha tshile zwo lugaho ndi tshifhinga tsha uri vhone vha ite zwine mudzimu vha funa u ita uri tshifhinga tshi tshi swika mudzimu vha kone u vha lamulela Yosefa uri a a Egipita a vhudza vhana hezwi vhana vha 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 Isiraele vho no ḓa a vha vhudza uri vhewe ni vhudze Farao ni ri riṋe ri tou vha vhalisa dzina ḽa Mudzimu a ḽi ri Yosefa o vha a tshi zwi ḓivha zwa uri muvhundu wa Gosheni ndi muvhundu u re na pfulo nnzhi zwino vha ri riṋe ri na ri vhalisa Na ri riṋe ri vhalisa ni ḓo dzhiwa na iswa gai? Goseni. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Bivhili ri Goseni ḽo wo vha muvhundu wavhuḓi, muvhundu wo nonaho. Yosefa o vha a khou zwi ḓivha zwa uri ngauri Mudzimu vha na ndivho yavho, hezwi vho dzhena Goseni vha ḓo tshila vha anda na zwifuwo zwavho zwi ḓo anda. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou takalela uri musi vhana vha Isiraele vha tshi bva Vho vha vho vhudziwa zwauri, Ha vhafumakadzi, tshimbilani ni humbele zwiḽiwa, ni humbule, ni humbele zwoṱhe zwa misuku na siliva. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vho vha vha khou kuvhangana. Zwino arali vhone vha sa kuvhangani zwa musuku na siliva, vha ḓo vha na thaidzo, ngauri vha tshi tea u vula ḓulu, vha ḓo wana ḓulu i si na zwa siliva na, na, na musuku. Ende kha vhutshilo havho hu khou tea u shuma mini? Zwa musuku na zwa siliva. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Arali vha sokou wana hu na zwiṅwe hafhaḽani, vha ḓo vha ḓo vha na thaidzo, vha ḓo mangala shaka ḽavho. Ndi tshifhinga tsha uri vhone kha vha ḓiitele zwivhuya. Hezwi vha tshi ḓiitela zwivhuya, vha khou ḓiitela zwivhuya kha Mudzimu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hu pfi ho no fhela miṅwaha mivhili, Farao a ita mini? A lora. Ende Farao o vha o ita uri Yosefa a pangwe khothoni. Mara muloro wawe u khou ita uri mini? Yosefa a bve khothoni. Ende a tshi bva khothoni ha khou sokou bva, u khou ḓa a langa hafhanoni musanda u ita uri lushaka lu tshile. Ndo vha ndi tshi khou ri khonani dzanga kha vha lavhelese kha Yesu masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Vha tende u isa maṱo avho kha Yesu. Vha tende u isa mbilu yavho kha Yesu. Vha tende u isa vhutshilo havho kha Yesu. Vha fulufhele kha Yesu. Ri a zwi ḓivha zwa uri hu na tshifhinga tshine vhone vha ḓo dzhena vho mipfani vha kanda mipfa vha ṱhavhiwa. Mara ngauri Yesu Kristo u hone, vhone vha ḓo fulufhela khae, vha ya kha Yesu vha ri, Yesu Kristo, ndo ṱhavhiwa a u mvanguli naa? Yesu Kristo u ḓo kona u ita mini? U ḓo vha bvangula. Kha vha role Mudzimu wavho zwanḓa. Ah, ri na mushumo ṋamusi, ri nga si to amba zwinzhi zwinzhi. Mara ndo vha ndi tshi khou ri vha nga vha vho pfa ipfi ṋamusi vha sathu dzhia Yesu sa khosi na mutshidzi wa vhutshilo havho. Ndi a zwi ḓivha zwa uri hafhanoni ho ḓala vhathu vhahulwane, ndi kale vho dzhia Yesu sa mutshidzi na na khosi ya vhutshilo havho, mara hu na vhathu vhaswa. Na vhane vha kwamea uri ri khou tama u dzhia Yesu sa Khosi na Mutshidzi wa vhutshilo hashu. Vha nga imisa tshanḓa tshavho vha ri, Ndi khou tama u itelwa thabelo. Ngauri ndi tshifhinga hetshinoni tsha uri vha thome u ita zwithu zwiswa. Vha nga si bvele phanḓa vha songo dzhia Yesu sa Khosi na Mutshidzi wa vhutshilo havho. Yosefa o ri a tshi ḓa musanda, a tshi ṱalutshedza ndoro, a ita zwithu zwe zwa ita uri lushaka shango ḽoṱhe ḽi tshile. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou imba luimbo lupfufhi-pfufhi, arali vha hone vha ḓo itelwa thabelo. Mudzimu nga vha ri fhaṱutshedze. U ya mangadza Jesu, Jesu, o ri hangwela zwivhi zwashu. Jesu, o ri lovhedza nga muya wawe. U ya mangadza Yesu, Yesu. Hu na zwithu zwine zwa ḓo itea kha vhutshilo havho zwine zwi tshi itea zwa vha zwi tshi khou itea nga zwi tshi khou ita uri vhone vha wane u tshidzwa. Hu itea zwithu kha vhutshilo ha muṅwe muthu uri vhone vha kone u vhofhololwa. Hu itea zwi mangadzaho kha vhutshilo ha muṅwe uri zwavho zwi kone u luga. Muṅwe a kone u pfuluswa kha vhutshilo vhuṅwe a dzhene kha vhutshilo vhuṅwe. Arali vha hone vha tshi ri ndi khou tama u ṱanganedza Yesu sa Khosi, kha vha imise tshanḓa tshavho. Kha vha ḓe ngeno phanḓa ri ita na vhuthabelo. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Kha vha ḓe ngeno phanḓa ri ita na vhuthabelo. Mudzimu a nga vha tshidza ṋamusi. Arali vha kha ḓi vha hone vhone vha ri, ri tama u dzhia Yesu sa Khosi na Mutshidzi wa matshilo ashu. Kha vha ḓe ngeno phanḓa ngauri ndi tshifhinga. Ndo vha ndi tshi khou humbela uri vhafunzi vho ngwana vha ḓo ḓa vha itela havhanoni vhathu thabelo. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Mangadza Jesu, Jesu, o ri hangwela zwivhi zwashu. Jesu, o ri lovhedza nga muya wawe. U ya mangadza Jesu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Kha ri ita roṱhe nga milenzhe. Bivhili ya Mudzimu i ri arali muṅwe waṋu a rembuluwa hu vha na khuakhula ḽiṱaḓulu. Kha ri vale maṱo ri ite thabelo. Roṱhe vha nga ntevhela nga murahu. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi a vha livhuwa Murena. Ndi a vha livhuwa Murena. Ndi ḓa phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho. Ndi ḓa phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho. Ndi tshi tenda uri vhone vha mukhethwa. Ndi tshi tenda uri vhone vha mukhethwa. Ndi dzhia vhone sa Khosi na Mutshidzi wa matshilo ashu. Ndi dzhia vhone sa Khosi na Mutshidzi wa matshilo ashu. Ndi ḓa kha vhone zwino. Ndi ḓa kha vhone zwino. Zwilala zwo fhela. Zwilala zwo fhela. Ho dzhena zwiswa. Ho dzhena zwiswa. Kha vha nkhangwele Murena. Kha vha nkhangwele Murena. Ndi khou tama u dzhena ḓuluni. Ndi khou tama u dzhena ḓuluni. Hone ndi tshi dzhena ḓuluni. Hone ndi tshi dzhena ḓuluni. Kha hu vhe hu na zwe nda zwi vhulunga. Kha hu vhe hu na zwe nda zwi vhulunga. Ndi ḓa kha vhone Yesu. Ndi ḓa kha vhone Yesu. Ndi tshi fulufhela uri vhone vha a fulufhedzea. Ndi tshi fulufhela uri vhone vha a fulufhedzea. Vhone vha ya hangwela. Vhone vha ya hangwela. Nkhangwele zwivhi zwanga. Nkhangwele zwivhi zwanga. Nnyite tshivhumbiwa tshiswa. Nnyite tshivhumbiwa tshiswa. U bva zwino. U bva zwino. U swika nga hu sa fheli. U swika nga hu sa fheli. Ndi a vha livhuwa Yesu. Ndi a vha livhuwa Yesu. Amen. Amen. Kha ri lole Mudzimu washu zwavho. Ri khou ya phanḓa na phurogireme heyi ine ri tshi khou vhona luimbo ri tshi khou tshina u ḓo Vha khou vhea mulenzhe. Ndi khou vhona vhathu vho takalaho. A thi vhoni vhathu vho no khou vhega vhu tshi ḓa phanḓa. Hallelujah. Nṋe ndi khou vhona vhathu vho takalaho. Hallelujah. Ende ndi khou zwi funesa nga maanḓa. Amen. Nṋe ndi nda zwe nda farisa Amen. nga mumme na vhafunzi. Yeah. Vha ri vhananga a ni na zwo ṅwala. Yeah. Ndi All khou right. humbela. Ria, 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 ria. Oh! fanela u fariwa zwino ndi vhathu vha mulayo ee ya nḓila dzo vhulenda ndi nnzhi ndi khou livha mudzimu um hafha ri khou kha tshiṅwe tshipiḓa tsha namba 11 ri a vha funa amakulu vhone vhathu vho funziwa kha vha vha khou ḓala ngeno husi kale ndi mufumakadzi wawe. Ndi khou vhona luimbo ndi ḓo tou rwela zwanḓa ndi khou dzula fhasi. Kha ri vha rwele zwanḓa. Haleluya. Ndi khou vha lumelisa dzinani ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Vho no ḓi zwi pfa nṋe ndi pfi Vho Mme Sigali ndi ḓo dzula kha ha Makuya nda dzhena kha tshivhidzo tsha Unity tshi re ha Makuya. Haleluya. Havhanoni vhe ra ḓela vhone ṋamusi hafha ndi ima na baba. Nṋe ndi khou ṱoḓa u takuwa nda amba uri ri a vha funa. Nṋe ndo thoma u ḓivha vhafunzi vho Ralivhesa nga 1998 musi hu hone hu tshi khou ḓo thomiwa tshivhidzo tsha Unity hangeini ha Makuya. Ḓuvha ḽa u thoma ndo vha ḓivha vho ḓa muṱani wa Vho Grace Mutele na Vho Khotsi Vho Mutele. Vha ḓa vha funza mulaedza une na ṋamusi a thi u hangwi. Vho no funza minzhi nga murahu mara hoyo ndi kha ḓi ḓivha ṱhoho yawo na ṋamusi. Ṱhoho ya hone yo vha i tshi khou amba uri ndau ya Juda yo kunda. Ndi khou amba nga 1998. Vho no funza minzhi hafho vhukati ine miṅwe thi tsha i humbula mara hoyo wa ḓuvha ḽa u thoma a tho ngo u hangwa. Zwine zwa khou amba uri Mudzimu vho vha vha na ndavha. Ndi hone he a thoma u takuwa u funa muḓinḓa wa Mudzimu Vho Ralivhesa hanefho. Ra thoma u pfa ri tshi vha funa riṋe vha ha Makuya. Milaedza yoṱhe ye vha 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 tshi ḓa vha tshi funza ya thoma u ri takula. Kha vha ri ndi vha humisele murahu vhafunzi. Zwo vha zwi songo vha lelutshela u ḓiwana vha ha Makuya nga tshifhinga tsha hone. Tshifhinga tsha musi thekhisi dze dza vha dzi tshi shumela hone dzi tshi tou vhalea lune wo vha u tshi kona u ima badani khamusi wa fhedza 3 to 4 hours hu si na transport. Ra vhona lufuno kha muḓinḓa wa Mudzimu Vho Ralivhesa. Ra vhona mafulufulu nga nṱhani ha uri vho vha vha tshi tea u bva maṱangari vha ḓiwana vha ha Makuya na musi hu si na transport. Vho vha vha tshi ṋamela goloi dze dza vha dzi tshi yo hwala khuni ha Makuya Vho Masisi hangeini. Vha zwi ita nga u ri funa, zwa kombetshedza uri na riṋe ri vha fune. Havha muthu vha vha tshi ḓivhiwa nga maḓiraiva a maṱiraka na maḓiraiva a dzi baki dza u hwala khuni. Thi khou amba vha thekhisi, ndi khou amba vha khuni. Zwo vha zwi tshi konḓa uri vha swike ha Makuya vho ṋamela thekhisi. Zwo vha zwi tshi konadzea vha wana goloi tshiṅwe tshifhinga arali i si ya khuni ya vha i khou fhelela mavunḓe, vha tshimbila nga milenzhe vhoṱhe. A thi zwi hangwi musi vha tshi swika kerekeni tshiṅwe tshifhinga vha na mabuse. Zwo vha zwi songo leluwa. Riṋe ra ra vhona u funa Mudzimu nga kha zwezwo. Musi muthu o ambara suthu yawe i na buse, mara nga ngomu khae o ḓivhudza uri ndi na vhananga ha Makuya vhane nda khou tea u vha funza. Hayo mafulufulu avho muḓinḓa wa Mudzimu ndi one o itaho uri riṋe ri vha fune na ṋamusi. Musi ri tshi vha lavhelesa riṋe ri ha Makuya, ri vhona vha Mushe washu. Ndi muḓinḓa wa Mudzimu ane Mudzimu vhone vhaṋe vha shumisa wone u pfukisela mulaedza wa Mudzimu nga kha kha riṋe. Mushe riṋe ha Makuya. Hezwi musi vha swika nga ngomu tshivhidzoni ri vhona ho swika Mushe ane o ri ḓisela mulaedza une Mudzimu vha khou tama ri tshi u pfa nga tshifhinga tshenetsho. Ndi mufari wa lubaḓa. Hezwi ri tshi vha vhona vha Makuya ri vhona mufari wa lubaḓa o swika ane musi hu si na nḓila u shumisa lubaḓa u ya nga he Mudzimu vha mu laedza ngaho a vula nḓila riṋe ra fhira normal. Ndi zwone zwine zwi a ṱuṱuwedza uri ri vha fune. Ra vha vhona vho swika ri vhona u hanganuluwa kha riṋe. Ra vha vhona vho swika ri vhona nḓila kha matshilo ashu. A vha sokou tou vha Mushe fhedzi. Riṋe musi vha tshi swika ha Makuya ri vhona vha Elia. Elia a swika fhethu hu re na nḓala hu ya vha na zwiḽiwa. Elia a swika fhethu hu re na tshitumbu, tshitumbu tshi a vuwa ha vha na vhutshilo. Ndi zwone zwine ri a ṋaṋa u vha funa. Ngori vha swika ri si na zwiḽiwa, ri vhona Mudzimu vha tshi ri tonda nga zwiḽiwa. Vha swika ro feliwa ri tshi khou lila, ri vhona Elia o swika u ri fhumudza, u ri fhuluka miṱodzi, u vusa zwo faho kha matshilo ashu zwa dovha zwa vha na vhutshilo. Zwi a, ri a ṋaṋa u vha funa musi ri tshi vha vhona vha tshi swika tshivhidzoni tsha Unity. Tshiṅwe tshine ra ṋaṋa u vha funa ngatsho, vhone vhaṋe vha nga vha sa zwi ḓivhi, Ee, ri a vha na dzimpfu hangeini ya Makuya, lufu ndi tshithu tshi vhavhaho. Mara hezwi ha tou pfi hu na lufu lune lwa khou fariwa nga kereke ya Unity, a vha ngi vho ḓa thabeloni u ita thabelo vha muḓinḓa wa Mudzimu, vha nga vho ḓa u ita crusade. Shango ḽoṱhe ḽa ha Makuya ḽi sala ḽi tshi khou bvuma heyo vhege hu tshi khou ambiwa milaedza ine vha vha vho ḓa vha i funza lufuni. Vhone vhaṋe vha nga vha vha sa zwi ḓivhi. Dzi a vha hone dzimpfu ha Makuya mara dza dzino dza khou fariwa nga kereke ya Unity dzi vha the best kha Makuya ḽoṱhe. Ndi ngazwo zwine ri a kombetshedzea u ṋaṋa u vha funa. Vha khou ri sumbedza tshedza. Ee, vha khou ita uri vha swika riṋe sa vhana vhavho milaedza ine vha ri fha i ri fhaṱe ri tshile ngayo. Ṋamusi hezwi vha tshi vhona ro ima, ro ima ngavho. Ndi zwone zwine ri khou ṋaṋa u vha funa. Zwino nṋe ndo vha ndi tshi khou ri muḓinḓa wa Mudzimu hezwi ndi tshi khou fhedzisa. Haneaḽa mafulufulu haaḽani e ra thoma u vha ḓivha ngao, na ṋamusi kha vha ise phanḓa no a shumisa. A ri thu swika ṱaḓulu, ri kha ḓi vha hone kha heḽi shango. Mudzimu vha kha ḓi tama ri tshi shuma ra isa phanḓa. Zwino kha vha shume nga haneaḽa mafulufulu haaḽa e vha thoma ngao haaḽani. Mudzimu kha ḓi vha tama vha tshi shuma nga haneaḽa mafulufulu. Vha na mafulufulu nga maanḓa. Na musi vha tshi tshimbila vha ya vha vhona vha na mafulufulu. Zwino haaḽa mafulufulu Mudzimu u khou a funa. Nṋe ndo vha ndi tshi khou ṱoḓa uri ndi tshi fhedzisa ndi ri vho thoma lwendo lwavho zwavhuḓi muḓinḓa wa Mudzimu. Kha vha dovhe vha vhe na mafhedziselo avhuḓi. Ri ṱoḓa u vha funa ri tshi ya phanḓa. Ri khou vha funesa dzinani ḽa Yesu. Hangei Makuya vha ya funiwa ende vha ya zwi ḓivha. Ro no vha itela zwinzhi zwine a thi khou tama u ṱoḓa u amba nga hazwo. Ro no vha itela zwinzhi, ri kha ḓi ḓo vha itela zwinzhi ngauri riṋe ri a vha funa na riṋe vha ya ri funa. Vho ri phulusa kha zwinzhi. Ri khou livhuwa Mudzimu dzinani ḽa Yesu. Haleluya. Mara kutshimbilele kwawe mire u ḓowela ngori wa vha tshi ḓa sevisini ya ngei dzi home selection vha naye a murahu musi khou ranga. Haleluya. Amen. Ndo livhuwa. Vha na mafulufulu na musi vha tshi tshimbila. Ri khou ya phanḓa. Ri khou ya kha tshipiḓa kha ri bvise hezwi kha tshipiḓa tsha khekhe. Ri ḓo pfa amen ine ya ḓo tou takula. Haleluya! Tsha u thoma ndi ḓo ri mulalo tshivhidzoni tsha mayunithi. Nṋe ndo ḓi takalela vhone. Ah, nṋe ndi nga ri ndi vhonnyi vho takalaho na nṋe. U tou sumbedza uri vho takala thi vha songo takuwa vha ima vha soko ri kha vhafunzi vha dovha futhi vha isa vhafunzi vha zwi deserve. Ah, tshiṅwe tshifhinga nṋe ndi tshi khou tshimbila nṋe kho sokou vhona hafha nnḓa ha miḓi minzhi minzhi fhethu nthihi ndi sokou pfuka muthihi mivhili ho ṅwalwa yoneyo ndima nthihi and nṋe nda ndi sa i ḓivhi. Zwa zwino nda tshi sedza na kha Bivhili mara i ṅwaliwe na ndi Luka 1 verse mini 37 ipfi mini? Arali u sathu vha hone nnḓa ha muḓi wawe a ri vhafundi nṋe havhaḽa vhathu vha vho vho sikai vho ri vha khou amba zwa u kwama ma nda ri vha zwi deserve. Vhafunzi vha zwi deserve na sia makuya fhedzi vheni vha makuya ni tshi khou vha fara nga dzibadelo kha vha ḓe na nṋe ndi khou vha fara vha songo ṱuwa huna ḓuvha ḽine vhafunzi vho funa vha songo ṱuwa vhongwana vho fara vha songo ṱuwa vha ri hai mani ndi funa ndi tama zwino vha zwi deserve ngauri vha tshi khou tsa makuya ho vha hu si na mbadelo ende ho vha hu si na zwe vha fhulufhedziswa zwone. Nṋe ndi tshi vhudzwa upfhi kha ndi ye kerekeni ndi ḓo thoma nda ḓisa khoutu uri invoice i badele ndi kone u ṱuwa. Na zwino vhafunzi a si ndi kale vha khou vho vha lindela vhana vha vha kha vha pfe zwone phindulo yanga ya ri ndi kha ḓivha ndo tshaya ndi ḓo ndi tshi tshavho vhafunzi tha thu pfa vha khou amba zwo tshavho. Ndi a dovha nda vhusa uri nga ngei ha makuya hu nga vha hu na munikelo wo to ri pfaraho lune wa nga ṋamedza mara vhafunzi vha tshi khou ya ngei vha vha sa khou yela hezwo and vha vha songo fhulufhedziswa tshithu nga muthu na muthihi vha a zwi deserve. Na riṋe hezwo ri na ya ḓiphina nṋe ndi na dzi vhege nnzhi ndi siho zwine nda tou takalela zwone ndi zwa uri kha dzedzo vhege a huna vhege na nthihi ye vhafunzi vha si ambe na nṋe. Nṋe ndo tou vuwa hani mufunzi ende tshiṅwe tshifhinga na musi tshi khou vha huna iṅwe vhege vha ri ndi khou vuwa hani nda vha ndi khou fa nda pfa ungari ndi khou fa nda ndi khou vuwa malamba a thi ḓivhi vho zwo nda ndo sokou dzhenwa nga mini kana ndo ḽa mini mara muvhili hoyu wa wa ṱuwa maḓi oṱhe u si tsha vha na maḓi. Nda ya nda guma ndo badela zwi si thuse vhafunzi vha amba na nṋe nda dovha nda tshimbila. Vha zwi deserve ndi ngazwo ndi na mushumisani na nṋe ha vha si vho Madulu ndi khou amba kha vhane vha si vha ḓivhe a si vho Madulula ndi ṅwana wa vho Madulula zwino vho ri vho Madulula vha nga sa nṋe hezwi zwithu zwa tshikhuwa si zwanḓa zwino na nṋe kanzhi a thi thu vhuya nda ri ḽiṅwe ḓuvha ndi khekheli nda vha ndi khou tshisa khekhe zwino nṋe na mushumisani hafho O vha lumelisa dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Nṋe ndi pfi Rachel Madumi. Ndi ṅwana wa vho Ralivhesa. Arali vho Ralivhesa vha tshi ḓivha vhana vha vho Ralivhesa vha tshi ḓivha uri ri vhavhili. Ah. Vho Mireo yo vha na vhana vhangani? Vhangani? Vhanzhi. And I'm one of them. So I do. Hallelujah. Vho sesi vho Madulu, vho Madulula mukomana wanga, vho ri ndi vha farele tshi tshipiḓa. Hallelujah. Zwino hafhanoni phanḓa ri tou vha na ngilasi dza sigisi fhedzi. Kha idzo ngilasi dza sigisi nda tshi ḓo humbela vhathu vha tevhelaho. Nda tshi ḓo humbela vhavhili vha kerekeni, ndi tshi ḓo humbela mukalaha ndi tshi ḽa vha ḓele nga ngeno phanḓa. Hallelujah. Na mukegulu the Rose vha ḓele nga ngeno phanḓa. Nda dovha nda humbela hangenoni kha muṱa wa vhafunzi, ngori vhafunzi a vha khou sokou bva muyani, vha na family yavho ya nnḓa. Nda ḓo humbela khaladzi muhulwane vha ḓele nga ngeno phanḓa. Nda dovha nda humbela na ane a vha muhulwane hangeno kha vhone a ḓele ngeno phanḓa. Arali no ḓa ni vhavhili na muṱuku, hai muṱuku hai kho ḓe muhulwane. Hallelujah. Yesu tonda ha Yesu ranga urarane panda ote tsindirani dzashu dzoṱhe khadzo nakaho na dzikonḓaho. Hallelujah. Nda ndi tshi ḓo vha ndi khou losha nga ngeno ndi bende i tshi khou ri fha luimbo, nṋe ndi khou losha ngeno ndi tshi khou luvha uri thavha i tsele fhasi. A re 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 re. Ṋamusi ro zwi vhona, Mudzimu ya ri funa, ro takalela ḓuvha heḽi. Ṋamusi ro zwi vhona, Mudzimu ya ri funa, ro takalela ḓuvha heḽi. Nda tshi ḓo humbela vhana vha hayani vha ime nga ngei, vha fhano vhana vha vhafunzi vha fhano kerekeni vha ime nga ngeno. Vhana vha hayani ndi khou amba vho makhadzi muhulwane na vho malume, a thi ri ndi vhavhili, ndi malume na makhadzi, vha ime nga fhano hanefho vho tou livhana henefho, vha songo sumbedza tsini na vhadzimu hanea ime. Haleluya. Ndi vhaḓinḓa, ndi vhakololo vha ḽiṱaḓulu. Haleluya. Nga Tshivenḓa hu pfi ri shavha mutanda we ḽa kavha khawo, na riṋe ri khou ofha Mudzimu a re ni khawo. Haleluya. Ra ri tshi ḓo humbela ri tshi khou wana luimbo lwavhuḓi lwo dzikaho lwa toast lune vhaṅwe vha vha nalo nga hanengei phanḓa, ri tshi khou wana muthu ane a khou ri vulela hezwi zwithu, hezwi vula tshikoni. Mishumo yau yoṱhe yoṱhe i tshini na tshini, mishumo yau, mishumo yau. Ha ndi a bvisa i tshe hone nga ndi tshe nayo. Mara thi nga iti ndo zwi vhona uri vhathu ndo nga a vha tshele. Hetshi ndi tshifhiwa tshe muṅwe wa vhana vhavho a vha itela tshone tshine tsha vha khekhe heinoni ine ra khou i vhona hafhanoni phanḓa. Zwino ra ḓo humbela ri tshi khou wana luimbo lwavhuḓi lwo dzikaho, vhomme na vhafunzi vha tshi khou khatha khekhe. Ndi funa u thoma u ralo, vha i khatha vha i testa. Ri thoma ra goula ra kona u nwa. Haleluya. Na Yesu o thoma nga tshinkwa, a ḽiwa, a kona u ita mini, a nwiwa. Ra ḓo humbela luimbo lwo dzikaho lwavhuḓi, luimbo luimbo lwa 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 u toast. ri vha songo ya kana vhomme vha tshi ṋamusi ndi khou ya makuya vhafunzi vha tshi ri ndi khou ya makuya vhomme vha ri a u yiwi zwi nga si vhe hone kana vhafunzi vha tshi hei hu na thabelo ndi nga ḓi yo dzhia madumi angeini ndi nga ḓi gidima yo dzhia madumi angei matombo tsuka vhomme vha hai vhane vha tshimbila vha tshi kuleka kana vha ndi nga ḓi dzo dzhia ngwani vha tou pfi ngwani ndi nga ḓi dzo dzhia ngwani na nthangeni vhomme vha hai peṱirolo i khou fhela mushumo wa mudzimu wa tshi ḓo tshimbila hai wa sa ḓo tshimbila thiri mushumo wa mudzimu u khou tshimbila ngauri havha vhavhili vha khou ita mini vha khou farisana lufunoni dzithabeloni u itela uri na muṱani wavho u itela uri mushumo wa mudzimu u ite mini u tshimbile na henefhai vha kha ḓi u farisa kha ḓi o kona u farisa navho musi muṅwe a khou lisa muṅwe haleluya ndiko zwino shela Hallelujah. Amen. Ra tshi ḓo humbela ri khou ita toast yo thoma ri tshi khou itela vhomme na vhafunzi ri tshi khou humbela kha mudzimu uri mudzimu hafha vhathu kha ḓi vha ṱoḓa zwinzhi vha fhe mutakalo na ndalamo a ri wane luimbo ri khou toast. Oh, Nḓuni ya Mudzimu ndi musi na muṱani wavho ḽo ita mini? Ḽo lala. Zwino ri khou ita toast ya vhuvhili uri Mudzimu we kha vha ite muṱani wavho hu lale, hu songo vha na dwadze na ḽithihi ḽine ḽa sendela nnḓu yavho. Nndwa na na pfurupfuru zwi tou vha nganea muḓini wavho, zwi songo fanya zwa vhuya zwa sendela. Haleluya! Na dzimbava dzi songo vhuya dza sendela, ngori arali mbava ya tswa iḽa goloi riṋe ri ḓo hwalwa nga mini tshiḓake ri a huna. Mudzimu vha ite luhura lwa mulilo, vha ite luhura lu nonga holuyani lwe musi Mudzimu o pandela Adamu na Efa tsimuni ya Edeni, hu pfi o vhea vhakerube na lupenyo vha vha vhone vho no khou linda. Kha dziṅwe dza sumbedzisa uri o vhea lupenyo na muruṅwa mulilo, muruṅwa mulweli ane a vha Gabriele, ane a vha Mikaele. Zwino na riṋe ri khou ri lupenyo lwo vhuya na muruṅwa Mikaele kha vhe na hone a rabelela ndi ḽi lale, ḽi tou lala ḽi si nemisi. Haleluya. Vha ḓo humbela luimbo. Thendo na vhugala ha Yehova. Thendo na vhugala ha Yehova. Haleluya. Toast ya Toast ya u fhedzisela ri khou ya ra toasta ri tshi khou ri Mudzimu havha muthu ndi khotsi yashu tshivhidzoni kha vha vha fhe milaedza ine ngayo vhathu vha vha khou tou interpreta zwine ḽiṱaḓulu ḽa vha ḽi khou ri vha vha zwi vha ri milaedza ine ngayo ra aluwa vha vha engedzele na nḓodzo yavho ya phodzo musi vha tshi swika tshivhidzoni nahone ḽilale vha vhe na Mudzimu a vha fhe maanḓa hone nnyi na nnyi one a dzhena nga hono muṋango musi o pfa ipfi ḽithihi fhedzi ḽi no bva kha muḓinḓa a bve a si zwe a ḓisa a zwone. Haleluya. Vha ḓo humbela luimbo. Haleluya. Ra ri tshi ḓo humbela havha vhathu vho dzulaho nga hafha phanḓa tshivhidzo tshoṱhe ro takuwa nga milenzhe na vha vhafunzi vhone mukula navho ndi khou vha humbela nga ngeno phanḓa na vhaṅwe vhafunzi vhane vha vha hone vhafunzi vho mbevhana ndi khou vha humbela nga hafhanoni phanḓa ri tshi khou wana luimbo na vhaṅwe vhathu vhoṱhe ro takuwa ro ima nga milenzhe ri tshi khou ri tshi khou meditate nga ngomu ha vho riṋe musi havhanoni vha tshi ḓo vha vha khou ita thabelo ri tshi khou ri Murena kha vha ite kha vha vha ite tshauri na tshauri kha vha vha tonde vha vha shudufhadze kha zwoṱhe zwine vha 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 khou ita zwone hu vhonale vhuhulwane ha vhone. Vha ḓo humbela vhafunzi vhashu na vhomme vha tshi khou sendela nga hafhanoni phanḓa. Riṋe roṱhe vha tshivhidzo ro takuwa ro ima nga milenzhe. Nda ḓo humbela na mukegulu Vho Mafhaga, mukegulu Vho Masindi vha sendele nga hafhanoni phanḓa. Ri ite Phaṱhutshedzo ri ite luhura na nga Tshivenḓa ha itiwa tshithu wa pfhi ri a sikela thi na nṋe ri ḓo sikela nga muya mukhethwa uri hu songo vhuya vha na tshini na tshini na tshini na tshini tshine tsha ḓa tsha disturba hounoni muṱa hu tshi iteliwa mushumo wa vhone Yehova a ḓo humbela luimbo lwa shango vhene vhone vha fhasi Haleluya. Na vhafumakadzi vha ndikhe nda nda ngene. Na vhafumakadzi vha ri sa kona tshifhinga tshine kha mushumo wa fhedzi. Vhafumakadzi vha fhedzi mshine vha takala. Vha ḓo ri fha luimbo wa vhona vhone ri pfe uri vho hula mini ngei fhedzi. Vhomme vha ḓo vha khou ḓo dzhia tshipiḓa hetshi arali vha nṋa kha vha kone vho ṱavhanya vha ḓo vha khou imba vhafumakadzi ri tshi khou tshina navho ndi kone u wana zwa vho tshila ntsena Hallelujah! Hallelujah! Iyo tshipiḓa tsha marengwa, dzi present na marengwa. Haleluya. Ndo ḓa na vhashumisani vhanga hafha ri tshi khou ḓisa dzindilo hedzi kana mithatha heyi. Ndi heyi mithathani ine vha vha khou ḓi ḓo tou tshitshilisa ṋamusi. Haleluya. Arali vha khou pfa unga vho fhedza hai, heyi kereke i ya bvisa tshelede especially ṋamusi. Haleluya. Zwino tsho no ntakadza ndi tsha uri mufunzi wanga vha na nombofoni yavho i sa vali, vhe ri na founana nga 12. Amen. Zwino heiḽa nombafoni i ntakadzela uri i na Capitec. Haleluya. I'm sure vhanzhi vha ya zwi ḓivha. Ndi ḓo i vhidzelela heiḽa nomboro, vha mbo ḓi ṅwala kha founu yavho. 082 254 8290. I ḓo vha na mushumo zwenezwino. Amen. Haleluya. Thi ri khou tshila kha tshifhinga tsha tsha zwino zwino. Ri nga si dzule ro fara dzi cash. Ri a ḓi dzi fara mara vha si na heyi nomboro i ḓo vha thusa. Haleluya. Zwa zwino ndi khou thoma nga mathousand. Haleluya. Zwino vhone arali vho fara mpho yavho vha tshi ḓo zwa heyi mpho yanga i worth 1000 kana no fhira, ri thoma nga mathousand. Amen. Ndi ḓo vha ndi tshi khou imbelwa luimbo vhafunzi na vhomme vho fara hedziḽa dzindilo dzavho, vho faraho dzi thousand vha tshi ṱoḓa zwo vhone vho fara thousand u ya nṱha. A thi nga ḓo ṅwala tshithu fhasi. Vhomme na vhafunzi ndi vhone vhane vha ḓo vha vha khou vha vhona zwori hoyu a ḓa mbulesa nga vhugai, vha ḓe vho tou i vula arali i kheshe. Haleluya. Arali vha si nai kheshe i kha bannga, na musi yavho i si Capitec, i FNB kana iṅwe, vha vha enda hafhaḽa vha ya enda bannga. Haleluya. Vha ita na immediate uri i ṱavhanye nyana. Ndi thola furanda fhedzi hezwiḽa zwithu ai i ṱavhanye i swike ngavhe vhafunzi vha tshi bva afha vha khou tea u ya huṅwe fhethu. Zwino vha vha ḓo vha nga to eḓela maṱanga ri tshi ḓo ita vha khou tea u ya huṅwe fhethu havhuḓi. Haleluya. Ndi khou humbela luimbo hu tshi khou ḓa vha mathousand. Amen. Haleluya. A ri khou thinta ma-thousand hanefho. Amen. Eli vha hone. Yo renga nṋe ndi a i funa. Haleluya. Ende na nṋe ndi funa vha tshi mpha nnzhi. Amen. Vhafunzi vha ri na nṋe ya tshivhai ndo na phaṱhutshedzo dza tshivhai. Vha ri na nṋe ya u fana na muṱegulu wa mudendedzhi vha phaṱhutshedzo dzanga ndi songo vhilaela vho Mudzimu a tshi khou phaṱhutshedzo nga hedziḽa. Haleluya. Houḽa mulaedza nṋe ndi a u pfa ende ndi a u shumisa. Haleluya. A thi khou vhaisa zwithu zwine nda khou tou ndo no nikela nga ino fhira heyi. Vha zwi ḓivha vhafunzi ri shumisa kha Capitec. Haleluya. Ndi khou vhona vhaṅwe vha khou puṱedza, ndi khou livhuwa uri zwi khou itea. Haleluya. Kha zwi ralo ndo ri ane a ḓo ṋea yeneyo u ḓivhiwa nga nnyi? Nga vhafunzi. Amen. A thi nga ḓo ṅwala tshithu fhasi. Haleluya. Zwa zwino ri khou ḓa kha vha dzi 500 luimbo lu tshi khou ya phanḓa. Haleluya. Arali vha na present i tshi khou worth 500 ndi tshetshi tshifhinga vha mbo ḓi ḓa nayo ra vha ri khou i ḓisa nga hafha phanḓa. Dzula vha hone. Ri khou ḓa kha dzi 200. Haleluya. Ndi ḓo vha imbela luimbo lwa tshelede. Haleluya. Lwa vho mbande vha nga tshi khou ḓivha. Hezwi vha tshi khou ḓa vha ri khou tonga vha ri ḓiḓa. Vha sa ḓivhe ri khou tonga ndi dzinga. Haleluya hosana. Haleluya. Haleluya. Marengwa dzine dza vha uri dzi present na tshelede ya value ya 200. Tshithatha khe tsha phanḓa luimbo. Zwino ri tshi khou ḽa yeneyo swigiri yashu ngori Mudzimu washu ndi wa tshilidzini. Ndi khombela pfarelo kha vhathu vhoṱhe. Heyi noni khekhe ro itela uri vhathu vha ḽe. A thi nga vha bvisisi na vheli. Vha songo ofha u ḽa. A thi nga bvisi na vheli. Ndi khou ri kha vha ḽe vha pfe-vho zwine a thi ri huṅwe vha ya munyanyani khekhe a vha ḽi. Mara ri khou ri kha vha ḽe khekhe. Ee. Ndi ngazwo ro ita hedzi plate ro i tshetshekanya yoṱhe. Ndi khou ri vhathu kha vha ḽe. Haleluya. Amen. Haleluya. Hai vha nga si tsha bvisiswa iṅwe tshelede hu na vha finance nga hafha phanḓa. Haleluya. Ri khou ḓa kha tshipiḓa tsha dzi 100 randa ndo ri a thi nga si muthu thi. Arali vhone vha khou tou pfa zwa nṋe ndo sala nga 100 randa kana nda ndo bva na heyi ndi tshi khou ḓo ṋea ni. Kha yeneyo 100 randa yavho vha wana vho ḓiitela phaṱhutshedzo nnzhi kha vha takuwe vhe vho tshi khou ḓa phanḓa vha tshi khou ḓa nayo nga hafha vha ḓe vha tonde vhaḓinḓa vha Mudzimu. Haleluya. Vha tshi vhona na muṱa wo tou rali u wavhuḓi. Zwino ri ḓo vha ri tshi khou fhedzisa ndi tshi khou ri yeneyo ye vha fara vha nga vha muswa vha nga vha Vhathu ndi funesa manzhi, haleluya. Thi manzhi a ya ita uri zwithu zwi vhe zwavhuḓi. Zwino ri ḓo vha ri khou ḓisa zwoṱhe zwe ra fara ri tshi khou ḓa nazwo nga phanḓa ri tshi khou khunyeledza dzimpho dzashu, haleluya. Ḽiṅwe ḓuvha hoyu Yesu Zwino nda tshi ḓo humbela vho no ḓiṱukufhadza vhafunzi vho Madzunya vha ḓe vha fhaṱutshedze. Mudzimu washu ri a vha livhuwa, ri livhuwa hedzi mpho dzo ṋewaho dzi tshi khou ṋekedzwa muḓinḓa wau. Nga he u ya nga ha riṋe ra zwi vhona zwo ri na ngoho vha zwi deserve hezwi. Muṋe washu ri zwi ḓivha zwa uri he ra ṋekedza hone ro kumanyeka. Fhedzi ri tama vhone vha tshi zwi ita uri hedzi mpho naho dzi ṱuku dzo tou rali kha dzi andiswe nga nḓila ine dza khou shuma ngayo nahone zwi yo vha na, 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 na u bindulisa kha vhutshilo ha muḓinḓa, kha muṱa wavho khathihi na kha kereke. Mudzimu washu ri dovha hafhu ra lavhelesa zwinzhi uri kha vha fhaṱutshedze zwikwama zwo bvisaho vhathu vho bvisaho dzimpho hedzi u itela uri ho mushumo u tshimbile nga u rali. Mudzimu washu ri a vha livhuwa nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Amen. Zwanḓa, zwanḓa, zwanḓa na mifhululu. Khekhe ya ḓifha. Ee. Hafha zwino ri khou ya phanḓa, ri khou fhedzisa. Ro no vha tsini na fhedza. Ya ḓo zwala thunetha. Ri ḓa ri khou wana vhuḓipfi nga mma na baba. Mifhululu vhathu vhashu. Amen. Haleluya. Ndo pfesesa uri ndi sa thoma kha ndi to thoma ndi to dovha fhasi. Amen. Amen. Nṋe ndi tonga ndi khou tou amba tshithu tshithihi ndi tshi dovholola. Amen. Nṋe ndi khou nyaga u amba uri ipfi ḽa Mudzimu ni tshi zwi amba ḽi ri zwithu zwoṱhe zwi a shumisana zwi tshi isa fhethu huthihi khavho vhane vha mutenda. Amen. Nṋe ndi ḓo vha vhudza zwori nṋe ndo begwa kerekeni ya Tshigubu. Amen. Nda aluwa kerekeni ya Tshigubu hahashu vha ndavhelesa ndi tou vha na mikhwa vha khou zwi vhona thi ndi na mikhwa mara Mudzimu nda ndi sa muḓivhi. Amen. Hu ya vha na u luga lwa mvelo mara u sa ḓivhi Mudzimu. Amen. Nṋe ndi nga vha vhudza uri ndi khou livhuwa havha vho lwala vha ḓo vha vhuya vha nga si zwi pfesese. Vha munzani ende vha ita mini? Lune ndi hafha ndi na ndi kha vheme ndi vha bvisele khagala thi vhaṅwe vhathu vha ḓovha vha sa ḓivhi uri kha nṋe hu itea mini. Nṋe ndi khou nyaga u vha bvisela khagala ṋamusi. Nṋe ndi a vha na ḓuvha ḽine nda lila ndi songo kwata ndi songo diniwa nga muthu. Tshiṅwe tshifhinga nda ri ndi tshi ḓa hafhaḽani ndi tshi ḓa hafhaḽa muṋangoni ha ḓa tshililo tshine nda vha ndi khou sokou lila. Ndi hu si na muthu o ndinaho kana ndi si na problem. Amen. Ho vha na tshiṅwe tshifhinga tshe nda vha ndi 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 tshi khou tambula ndi na vhusiwana hoyo muya u hone. Amen. Vhaṅwe vhathu vha tshi ri ndi khou lila nga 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 vhusiwana. Vha vha nda pfesesa uri ngauri ho muya nṋe u khou mbalela thukoni nṋe kha ndi tshi litshe tshivhidzo ndi ḓo lila ndi hune ndi fhethu hune vhathu hone a vha nḓivhi. Ndo vha ndi tshi lila ndo vha ndi tshi lila ndi haningei hangei CWC ndo i dzhena. Amen. Ndi uri nṋe ndi khou pfa ndi tshi livhuwa u wana havhanoni muthu. Amen. Havhanoni muthu ndi zwone vho vha vha tshi nwa halwa nṋe ndi sa nwi halwa. Mara vho nḓivhisa Mudzimu. Amen. Mara ri tshi ḓa kha hetshiḽa tshifhinga tshe vhathu vha ri havha muthu vha honya badi thi hetshiḽa tshifhinga tsho vho ndambudza. Vha ḓivha zwa uri nṋe ndi mulapfu, nṋe ndi mulapfu. Zwino hezwi zwivhanana zwa dzhoina vhoinoni na kuliseni vha dzhoina vha ḓivha nda ndi tshi tambula ndi uri havhanoni vhathu ndi tshi nṋe ndi tshi to gidima thi hezwi ndi tshi gidima ndi tshi vha fara vha khou dovha vha ntsia ndi tshi gidima ndi tshi vha fara vha khou dovha vha ntsia vha ḓivha nṋe ndi khou pfa ndi khou livhuwa lufuno lune nda lu vhona kha vhanoni vhathu vha nṋe ndo sokou vhona zwi tshi nga zwo zwo tea zwi khou iteliwa havha vho muthu nṋe ndi siho ngomu. Nda ri havha vha tshi nda ri havhanoni vha tshi vhuya vha tshi amba vha tshi ri Vho Masikwa vha na vhathu vha khou shuma hangei kerekeni. Ndi ḓivha ndi ri avha vhathu vha khou tou shumela vha khou tou shumela nṋe. Hai vha khou shumela vha khou shumela vhangei vha khou shumela nṋe. Vha ḓivha hounoni u gai muthu Manenzhe u gai. Nṋe nda zwi pfa zwori havha vhathu mashudu ane vha khou ṱoḓa u a wana na nṋe ndi khou tama uri ndi a wane. Amen. Nṋe nda to zwi pfa zwori havha vhathu a vha khou shumela muthu, vha khou shumela Mudzimu. Nṋe nda zwi pfa zwori nṋe hezwi zwithu ndi khou tea u zwi wana. Vha ḓivha nda swa mbilu lwe nda founela vho Vho Sikhala nda ri Vho Sikhala nda ndi khou humbela na ku hafhaḽa Vho Manenzhe Vho Vho Sikhala vha ri ha a huna na problem. Kha korali khou ḓi tou tatavho uri kha vha ḓe vha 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 fare fare. Vha ḓivha nda zwi pfa uri ya zwino ndi khou ḓo ri na nṋe ndi ḓo wana vho zwino ḓo waniwa nga havhaḽa vhathu vha no khou shumela Mudzimu. Ndi tshi ḓa hafhanoni Manenzhe a sa zwi pfe zwavhuḓi a ri hai vhone vhone vha khou tou ri vho huma. Vha ḓivha nda pfa mbilu yanga i tshi vhavha. Zwino nṋe a bve mikovhe une vha Mudzimu a tshi fha vha vhathu nṋe nṋe a nga mphi. Nṋe ndi khou tama u longa tshanḓa uri na nṋe Mudzimu vha mphe vho hohu mukovhe une a ḓo ṋekedza havha vhathu ngori Mudzimu vha tshi zwi amba vha ri a hu na mabiko a si na malamba. Amen. Ḽa dovha ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi zwi amba ḽa ri vho shumelaho vhaṅwe zwivhuya vho rengiseliwa kha maimo a phanḓa na kha u ḓiphiṋa hunzhi Murenani. Zwino nṋe nda zwi pfa zwo ri hai havhaḽa vhathu vha tshi ḓo pfukiseliwa phanḓa nṋe thi nga pfukiseliwe phanḓa ende vha tshi ḓo ḓiphiṋa nṋe thi nga ḓiphiṋi. Hai nṋe nda pfesesa uri nṋe ndi khou ḓa hafha fhethu vha ḓivha nṋe heyi kereke ya Unity ndi khou pfa ndi khou i livhuwa zwinzhi ngori zwine ya nyita zwone nda ndi sa ḓo i livhuwa zwone huṅwe fhethu. Ndi uri ndi a pfa ndi tshi ri Mudzimu vhanga we ndi sokou vhona unga ri tshi tshivhidzo nahone tshi tonga tsho no vha tshiswa. Ndi khou sokou tou vhona unga ri Mudzimu hezwiḽani vha tshi ri zwithu zwoṱhe ndi zwi ita zwiswa thi ndi sokou vhona unga ri nga ngoho zwithu zwoṱhe vho zwi ita zwiswa kha hetshi tshivhidzo. Lufuno nahone ndi luṅwevho vhathu vha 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 nga vha sa koni u ḓivha zwavhuḓi ṱhamusi vhathu vha khou ḓivha lufuno lune lufuno lwa fha Unity lwo itisa zwiṅwevho vha nga lila vha vhoṱhe vhathu vha hone vha sokou nga vhana vha mme muthihi vha sokou nga dzikhaladzi na vharathu na vhazwala na mini hu si vhazwala havhaḽani vha no vhengana hu si havhaḽa vhazwala vha no lwa vhazwala havhaḽa vha no takalelana vha no funana vha ḓivha ndi khou pfa ndi khou renda Mudzimu nga nḓila ine ndi khou sokou ri vha ḓivha kha vha ime ndi vha vhudze na nga ha tshivhidzo tsha Makuya na tshivhidzo tsha Makuya ndi tshi funa nga mbilu na zwine vha zwi tshila thi nṋe ndi vhona vha vha tshi nga vha mukomana wanga vha tshi amba nṋe vha ri mme mara nṋe ndi tshi vha vhona ndi vhona vhakomana vhanga ndi vhona vhathu vha no khou mphira amen ndi vhona vhathu vha no khou mphira kha zwoṱhe kha zwoṱhe ndi vhona vhathu vhane vha nga gudisa vhutshilo thi ri muthu ndo rali ndi songo ri ndo ita tswipiti ndo rali wa ḓivha na hune nda kombama hone ndi a ni vhudza uri arali hu na huṅwe hune na khou vhona ndi khou kombama vhathu thi. khou livhuwa mudzimu na nga hano ndi masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi nṋe ndi khou tou livhuwa ndi khou tou livhuwa nga maanḓa maanḓa musi ndi tshi khou vhona zwenezwi zwa ṋamusi kha ri ḓo reme roṱhe. Hezwi zwithu ndi zwavhuḓi nga maanḓa maanḓa ndi tshi khou tou livhuwa uri u tou u tou humbuliwavho nga lufuno kana u tou elelwa nga lufuno wa tou langaniwe wo sa zwi ḓivhi holo lufuno lu a takadza nga maanḓa kha ri ḓo reme roṱhe. Ndo sokou wana ndi sa ndo pfa ndi sa zwi pfesesi zwavhuḓi u tou soliwa vho khou solelwa kha zwivhuya. Ndi hezwi zwithu ndo vhona zwo ita tshithu nga maanḓa kha ndi ri ndi songo nda tshena tshifhinga vho mme vho ambesa zwithu zwinzhi nga maanḓa vho ambesa zwithu zwinzhi nga maanḓa lune nṋe ndi ḓo tou khwaedzela vho nga henefho hune nda khwaedzela ngaho nṋe nga maanḓa maanḓa tshihulwane tshe nda tou imela tshone ndo tou imela u livhuwa vhathu vhananga ndi kone livhuwa. A thi koni no zwi amba ndi uri zwone zwa zwi kho nyaga kha kha computer nga mulomo zwi khou mbalela ngori ndivhuwo zwo sokou ṱangana ndivhuwo ndo nyago ndo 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 sokou takala ndo takala nga maanḓa ndo zwa mbalelisa no amba. Tsho tou thoma ndi khou livhuwa vho u tou humbuliwa vho nga zwivhuya musi u songo humbela tshithu. Nṋe zwo pfhi khamusi ndi nga vha nda tou imbelwa vha pfhi happy birthday happy birthday nda ndo ḓi bvisa khazwo kha ḓo hezwo ndo vha ndi sa vhuya nda zwi elelwa a thi humbuli na ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi vhuya nda kana nda vha ndo fa ndi khou humbula uri ḓo vha na birthday nda si vhuya nda humbula nda ndo tou bva khazwo. Tshivhidzo hetshi tsho ntsumbedza zwiṅwe zwithu zwo sumbedza zwori ri songo ṅala malamba vha sa ndi manzhi nahone ndi mahulu ndo tou thoma ndo tshi vhona hei u tou langaniwa mani nṋe hu na zwithu zwinzhi na musi kana ndi tshi khou huwelela vhone ndi khou takalela vhone nṋe muṋe wa zwo ndo ḓi reject uri hai nṋe thi wa zwezwo kha zwi sale vho zwi kha vhanavho nda ndo no fhira fhethu hunzhi nda khou tshimbila hone zwa zwino nṋe nda ndo no fhira nahone ndo no ṱovhowa ndi sa vhe nda humbula zwo ndi vha nda dovha nda zwi vhona mara ndi khou zwi vhona zwino kha ri ḓo lavhelela roṱhe ndi khou ḓi vhona vhona muṅwe ndi khou penya. Funa kha vhananga musi ndi kona nyelelwavho nga zwivhuya na itela vhona zwine nda sa vhe nda zwi humbula nga maanḓa maanḓa ndi a livhuwa zwihuluhulu ndi tshi khou livhuwa vhana vha mudzimu vhananga vha re fhano ha Khovi na vhananga vha re ha Makoyi hezwi zwithu zwi a ḓifha nga maanḓa heḽi ḓuvha nda ndo tou lindela uri mudzimu kha vha ḓo mbulunga vha ntshilise khaḽo mani ndi vhone vhana vho ṱangana navho vha tshi khou takalela birthday nṋe ndi na vhuvhili ndo ndi khou itelwa birthday kha ri ḓo ranga ndoṱhe ndi na vhuvhili mara zwa zwino ndi khou fara 67 years hoyu u tshimbila nda ndi khou ita 68. Ndi khou sokou pfa ndi khou sokou takala ndi tshi lavhelesa vhona zwithu ndi vhona vhona milozwo a ri havhana milozwo ndi khou livhuwa vhana vha mudzimu vhananga vha re fhano Khovi nda dovha nda livhuwa vhananga vha ngei fhasi ya Makwei havhaḽa vhathu zwa songo fanela uri vhe navho fhano ngori arali uya ngori a vha na lufuno na nṋe vha sa ḓo swika hu na muraga ngei Makwei khou fhaṱiwa na structure tshihulwane nga maanḓa mara vha re naho tshi hone ri aya ra vhona baba ri yo tikedza mushumo wa baba ri yo vha vhona. Shango vho tshinya tshifhinga ndi khou livhuwa ndi khou livhuwa nga maanḓa hezwi zwine tenda zwone zwo hulesa nga maanḓa mudzimu kha soko vhona mabuli oṱhe kha ḓo soko vhona zwine zwa vha nga ngomu dzimbiluni dzanu zwine nda khou zwi shaya na zwine nda khou zwi ṱoḓa na hune mudzimu a khou funa ni blessa a tshi ni isa nṱha na nṱha nṋe ndi khou tama muthu muṅwe na muṅwe a re afha mudzimu a tshi muvhona nga maṱo a vhuthu a tshi vhona dziphaṱhutshedzo madangani mishumoni kha vhana kha mini zwoṱhe mudzimu ni soko vhona dziphaṱhutshedzo ha makuya ndi a ni funa vhana nga ḓani to takuwa ni ime nga milenzhe na vhaṅwe vha ni vhone vho khe ndi na dzikhala dzanga dze dza ndi na dziṱhama riṋe ri na vhadzulisani hangei mahayani na vhaḓuhulu vhanga vha hone hafha ri na vhulambani hafha nṋe ndi khou ndi vhona Ndiita zwezwo zwine khou amba zwone thi tama mukukulisa uri anga ndi ṅwananga ndi ṅwananga nda farana naye ṅwana wa komanda wanga mudzimu a ndifhaṱhesa nda to amba muthu nga muthu nga muthu zwi ḓo dzhia tshifhinga tshilapfu baba vho makamu kha ḓo sokou rali baba wanga vho makamu kha vhaḽa kha ḓo rali kha ḓo rali thingambi muthu nga muthihi muthihi mara havha ni sokou tenda uri sokou tou zwavho baba vho madzinye kha vha ḓo takuwa baba ndi ḽipaipi Ndi vhathu vho no tshimbila nga dzi fly vha fhira muyani nṋe kwama kuya vho no fhira kha ḓo vho no fhira kha ḓo takuwa vhone nga dzigari kha ḓo takuwa hoyu mwana nga dzigari ndi ene mufunzi wange fhasi ya makuya ndi ene ane khou rangesa vhathu ndi dzone dziphila hangei fhasi ha makuya ndi dzone dziphila ndi dzone dziphila isiphuma ḓani rali zwanḓa ni vhone na vhone ṅwana ngani takweni rali Hava vha tshina semendeni yo to rali zwa zwino ara tori kha iye phaṱese ndo wana tshi khou duba buse vha dubisa buse semendeni ndo to itela vhathu vha zwi vhone uri nṋe tshikwama kuya dziphila ndi hedzi dziphila ndi hedzi houḽa mushumo wange fhasi hangei ha makuya u tshi thoma u tshi to thoma wo thoma tshiṱangani tshavho tshavho mutele nga ngomu tshiṱangani kha ri nga ngomu tshiṱangani tevhela tsha bvela nnḓa muṱani next of next ya bvela tshikoloni aho ndi kone ḽa makuya ḽo tshinyala kha ri ḽa makuya ḽo tshinyala kakwela tshithome a tshi khou dzula fhasi na vho baba kha vhala vho ḓetshela nzele kha vha ḓo rali vho ḓetshela vha soko rali vho dzula fhasi kha ri ḓo rali ndi nga mudzimu wa funza u vhona nga u shumisa mushumo vhathu vha vhona mara but it's not enough kha vha soko rembuluwa vha soko rali kha vhathu vhana vha vhona vhana nga funzi ne mbulo dza takwa vho soko rali bana ende no ambara mwenda mani tata hezwi no rali dzhiani ro amba noṱhe kana ro kana mini wamba wamba ndi dzivha ḽi sa gumiho zwino ni tenda kha uri vhudza vhana ngai zwe nṋe na nyitela nṋe ḓivha ndo ḓivha zwe ndi nga to zwi amba nda ri mini ndi to vha dzivha ḽi sa gumi ndi nga khunyeledza nga mafhungo buguni ya Vhakorinte vhuvhili chapter 8 verse 1 to 2 to 3 iri ndi ni ḓivhadza tshilidzi tsha Mudzimu tshe tsha vhonala zwivhidzoni zwa Makedonia naho vhe milingoni minzhi ya vhuṱungu dakalo ḽavho ḽo fhufhuma a ri to dzula hafha ngori kana zwa naka kana zwa ḓifha mara dakalo ḽo fhufhuma a ri to rali roṱhe naho vhe ngomu ngomu ha vhushai havho dakalo ḽa ṱaha ḽa ṱahisa lufuno lwa u tonda vhona zwithu zwiṅwe zwo fanelaho nga masia ḽa musi zwiṅwe zwo fanela zwi bva kha tshivhidzo tsho to raliho tshine na vhaṱhuphoni tshi re nga ngomu ngomu vhushayini mara dakalo ḽa fhufhuma tsha bveledza lupfumo lwa u tonda hezwi ndo ima hafha i telefoni i khou ngwa dzimbavu i khou tou ndi vha kha musi a ngo zwavhuḓi i khou lila nda tshi ndo khou dzhena ende vha ḓivha songo pfi zwi khou thoma dzhena kha dzi 50 rand kha dzi 1000 nṋe ndi khou lingana mafhungo mafumbi o to raliwe nṋe ndo lingana ndi nga ambesa nga si mwana humbula zori muthu no capital ka dzhena vhona musi muthu a kerekeni ndo ri ndo itela zwithu zwine a thi nga zwi nyangedza vhona maṱuku nda takuwa ndi nga gidima mudzimu kha vha ḓifhaṱutshedze uri mufumakadzi washu khe tika muthu ḓo tikwa nga zwivhuya wa mufumakadzi ndi a muṱhonifha I respect her nṋe ndi kha vhatendi ndo ri hoyu mufumakadzi ndi tshi mu vhinga nga 1980 ndo vhingana nga 1980 ngari washu wa tonga sangwa nga mafeisi nda ndi tshi ṅwanyana nga songo ndo vhona kutakala kwa ndi ṅwana wa mutendi ndi ṅwana wa mudzimu ndo ri muṱa woṱhe ri tshi mu respect ngori u pfa ne mukala washu vha tshi mufuna nga maanḓa nga maanḓa nga maanḓa ya nga maanḓa ndo ri arali vha vho ḓenga zwa maḓuvhanyana hangei bekwena a ḓo ya kholomo na musi ono rali ngamufumakadzi wa mali wesibethini nafukweka toya kholomo ngaona namana vati kweka toya kholomo ndi khou tshimbila vha tshi khou vhona vhutshilo hawe